Марша вогӀийла, ИбрахӀим. Дела маршалла хуьлда, массо а маршалла. Тегашим хьагулбалийтар бу вай нах. Сейчас скажу, выключили ещё. ИбрахӀим, маршалла ду шуьга. Дела маршалла. Радио объявить дайна, дӀакъовлий вай эфир, хӀокху чу бахкийти массо? Да, вроде, дика хӀума хир ду. Ас сайна сахьт чу ю. Маршалла, массо а. Халиф, хьо хьалатвалале, цхьа хӀума, цхьа дехар дара. Масийттаза уже блоке яхийтина вай видео оцу YouTube тӀехь. Цхьа иштта аккуратно ца хила. Вай кху чохь Всё, хетта, хетта, Дела маршалла хуьлда. Дела, ИбрахӀим, кху чохь вуй дицлой, дона, со дукха хьолахь. ПӀентӀе доллуш. Суна хаьа цара дийр дуй кху чохь, мегаш ма яц, опасно буй, бусалба динехь ма яра видео, хӀумаш гайта, кхераме дуй. Уже цхьа сахьт, ши сахьт даьлча вицло, маршалла, ветеран. Цхьа сахьт, ши сахьт, кхо сахьт даьлча уже вицло. Движение. ХӀун вуьшта, кху чохь вуй хиъча. Дуьйцур дац. Тема вай аьллачарах по теме хьовсур цхьаъ, шиъ тема, цхьа теман кӀорда ма йой. Цхьаъ, шиъ тема, тахана хӀун ю аьлча, по этой теме хьовсур ду-кх вай. Ваьшша, малар къаста яра. Маршалла, хезар, суьйре дика. Дала веза, буьйса дика шу хила. Я лаар суна, дуй, возможность яьлча, ладугӀур ду вай. Хезар, ифтарить деш вуй хьо? Конечно, ву дера, ву дера, ву дера, Халиф. ИбрахӀим, марша вогӀийла, ахь тохара элира-кх вай, личность юьйцур ю элира ахь, Басаев лаьцна, вукхунна лаьцна, Масхадов лаьцна, просто личность, фокус тӀеяр ду. Тахана йиш хир ю вай, я? Да, это тоже будет очень интересно обсудить. Бадек Гунсовол, дика хаттар ду. Дистхила, синца подтянуться до шун, пока бехкам бу. Маршалла ду массаьрга, суьйре дика, эла. Маршалла, Дала веза. Халиф, ахь коридор чу чоьхьа волчу дӀатоха аьлларг вац? Шайх вари иза. ДӀатохахь, цхьа а вогӀург ма вац. Я цхьа а жин дахьар ма дац, ба, чу чохь. ХӀунда ца вогӀуш хилларг, ца вогӀуш саца ку а дӀагохь. Ибрахим, хьо чу ма веанехь, может, ты слышишь, может, отошёл. Есть идеальная тема. Почему бы нам не объединиться всем, ну, не мне лично, а именно вот у кого есть площадки свои, платформы, вот ЧДПИ, Радио Маршо там и так далее. единомышленников, чтоб собраться, цхьа конференция еш дуй, уьш хьачу баьхкина, вай дӀачу догӀу, и вот так как-то это самое пообсуждать, выбрать какие-то выборочные вопросы, иштта цхьа нормальная конференция, иштта чӀогӀа дика хир дара аьлла хета суна, хотя я в этом слабо соображаю, вам это лучше виднее. Так, пока цхьа жима тема дӀайогӀуьйтуш, аса хӀинца подключиться до шуна. Буквально несколько минут. СВО мел хилла вай Ичкерин президенташ? Президент шиъ хилла, вуьйш исполняющий обязанности болу. Да, ну, Масхадов и два законно избранных президента, это Джохар Дудаев и Аслан Масхадов. Важа берш, доьханца ма аллара, это были в военное время назначенные после гибели, да, гечдойла царна, после гибели наших законно избранных президентов, когда не было войны, их избирали. А вуьйш шаберш в военное время назначались, и вай Ӏарбочо баьхкина, цара цхьа движуха яьккхина, Амирати кхиъ провозглашать. Ну, короче, синкур бу. Лёха лучше знает, чем я. Ну, со нийса боху, шиъ хилла вай законно избранный. Может, не кстати, но я, кстати, скажу одну вещь. Зенов вац, да, гечдойла цунна, Яндарбиев. Вот это везде, украинских пабликах, везде, телевизор чу. ХӀунда аьлча второй президент вара, дӀабуьйлу, Зелимхан Яндарбиев был там, хӀунда аьлча Катари там ликвидирован этими российскими спецслужбами. Второй президент Молотова. Он был, по-моему, премьер-министром у нас при Джохаре. Президент хилла ма вац, так как в связи, что президент был уже... А, да. Так как они допустили, что Масхадов умер в Катаре? Как это катарийцы допустили? Масхадов, Яндарбиев. Яндарбиев, то есть. Да, да, Яндарбиев Пакистане вахана дуьххьара воьдучу хенахь. Вай махкара араваьлча. Эс Пакистанехь йоккха проблема хилла цуьнан. Юха цигахь за него вступился Катарера, цхьа цуьнан вайзаг вуй, шайх-майх олу царех ву, я не знаю, там, ну, цхьа чош ву цигахь вехаш. Эцо тӀелаьцна цо доккха дворец дӀа а делла, и он там жил, шен гергара нах туда-сюда. И Пакистане вообще очень холодный приём у него был. Полицейский участке кхаьчча хенахь цигахь жима бишка а веза бохуш хезна суна. Ну, суна иштта бакъ ду дац ца хаьа суна, сайна тӀелаьцна ца лаьа суна, дуьйцуш хезна суна цхьа 30 лет назад. Юха Катаре эс накъост цо. Он попросил, что иштта шен доттагӀа ву цига туда-сюда аьлла дац. И вот так он туда переехал, в Катар, и тот его содержал, отдал ему большое имение, и он там жил. Через уллехь болчаьрца. Но он президентом никогда не был Ичкерии, Чечни. Он был премьер-министром, по-моему, там он Лёха, да, премьер-министр вара, мила вара. Вице-президентом был. А, вице-президент, вот, и вице был, да, чёрт побери, это индустриализация меня уже задолбала. Да, да. И президент хилла вац, на выборах он участвовал. Да кто там только не участвовал. Ну, победил на выборах Аслан. Дала гечдойла цунна, Масхадов. Конечно, победил не без помощи, вливаний там из России, там пару рублей заехало. И вот нахана чӀогӀа Аслан даго тӀелоцуш вара. после Джохара, потому что важа Яндарбиев шен Ӏарбошца движуха яьккхира цо. Басаев то же самое немножко был замечен вот этих братских отношений с хаттабами и так далее. Короче, и шапком шел шахмат. В итоге народ выбрал у нас, законно избрал. И если честно, бакъдерг хӀунда ца ву, хӀинца шайна лаахь, суна тӀулгаш деттар ду аша. Но я считаю Аслана Масхадова реально законно избранным всем народом президентом. Даже Джохара не столько поддержало, там 70 или 80%, не, 70 с чем-то там, не помню. Так нельзя говорить, наверное. Но Аслан Масхадов санна поддержать вина вай шина президент юкъахь. Даже Джохара так не поддержали, как Аслана Масхадова. Именно дагадогӀу суна. Может, я не прав, может, ошибаюсь. И выбор шел шайна, уже цӀа вацар, шун шайна дика вахар ду. Со чекхваьлла шун диццхи, деррис хила бо. И до Яндарби вари тхьовра исламский мир предал чеченский народ аьлла. Как бы поддержать ца дина тхо уьш момента. Зелимхан Яндарбиев. Оцу элира-кх, дерг дуй, охьадиллира-кх цо. Иштта шайн арабский внутро ю, ши-кхо дош аьлла, хьагучуяьккхира цо. Француз, дика ду-кх цара вай поддержать ца бина, а то они должны, мы были бы им должны. А ты считаешь, что мы им не должны? Если для них целые кварталы строят для цыган из Палестины. А селханера новаш гири хьуна, сотни фур стоят в Газу на въезде. Вай цӀера, вай цӀахь цхьаболу нах тахана йиъча хенахь хӀун йора ю сан хууш. Иштта нах а ма бу вай, миска нах цӀахь, к сожалению. Хьан ролик еза, хьан сюжет еза. Сотни фур стоят от фонда. И лартӀахь хӀума хетий шуна? Хьабалийна и цигвальный кӀорнеш. Кхана Ӏуьйранна вайна, вайна-м е хьуний, суний бале юьйр яц шуна тесла. Вай тӀаьхьенаш буй, цӀа Ӏош болу, со-м цӀа уже кхочур вац, Дала мукъалахь. А вай цӀа берш бац, церан берийн берашна кхочур ду шуна. И зулам дуй, сдалека иштта чудуьллуш ма дарий, ещё с царских времён. А в нашу современность... Степан, ты договариваешься, да, Дала мукъалахь кхочур ву со цӀа ала. Зачем ты говоришь, Дала мукъалахь кхочур вац со цӀа? Не, не, аса, я знаю, о чём я говорю, рехма билла. Не заговаривай. Массо а цӀа кхочур ду. Я не за это тесла. Я хочу, суна ла, Дела ла, суна, и хава да свой. Я бы хотел бы ещё раз его вдохнуть. Ну и это я отбрасываю. Сейчас просто вайн чуйиллан бомба дуй в виде этих цыган с Палестины, а кхин мел чуйиллар ю. Столько денег они, арабы, складывают в Чечню, целые эти небоскрёбы строят, дома, шадолу. Шуна и ца дийцарх, гуш ма дай реестры, откуда, кто, Дело не, ну, это не спонсоров, хуй это. Степан, дело не в палестинцах. Никаких, абсолютно не... Не-не-не, это просто бомбочка такая. А там есть инвестиции оттуда. Дело в религии, нашей этой религиозной, пропагандистской, промытой мозгом, короче, идеологии бяхки, а не палестинцы. Там будут этих палестинцев, там другие палестинцы будут. Суданцы, не знаю, бангладешцы найдутся. Вай идеологию, и вай государственный. Нийса бах, Тесла, чӀогӀа гӀиллакхаш вон, Тесла, если можно, микрофон приблизь. А, нийса бах, там было не в этих цыганах. Там их много. Подожди, ты закончил говорить. Ты сказал, что ты закончил говорить, и снова начал буквально через 30 секунд. Вай всякие къаьмнаш дийца, это не абсолютно нам контрпродуктивно. Насильно пока что нам ислам не навязывают. Мы его сами носимся с ним. То есть свои проблемы. Обвинять в этом кого-то другого, это, не знаю, самообман и замыливание себе этого. Этот ислам, который салафитский, он сейчас государственный, не бывает другого его. Все на салафитском исламе, для них быть по государству, быть вот государственной религией, это обязаловка. И мы от этого никуда не денемся, к сожалению. Тесла, оша кхетта, хӀинца ас церан поступкаш яц вай хилла болу президенташ, уггар яркий нах бу-кх уьш. Например, Зелимхан Яндарбиев, он Ельцина дуьхьал дӀахӀоттана, суна дуьхьал дӀахӀотта аьлла, иштта яркий моменташ ю-кх уьш, да, Зелимхан Яндарбиев. Кхин цхьа а ю, Ӏарбойшна тхо нохчий поддержать ца дина аьлла, дуьхьал дӀааьлла цо цаьрга дуй. Ельцина, иштта, хьавола вай барт бийр бу аьлла, дуьхьал дӀахӀоттина цо. Бесстрашный ву-кх иза, муха иза, шен доьналла долуш, знает цену себе, другим. Иштта вара-кх иза Зелимхан Яндарбиев. Бесстрашный шена хӀумма хир доцу хуу дера ву-кх. Бесстрашный, цӀа хӀунда ца веана, нохчийн къам вахваса, шарӀ объявить ведда дӀа а ван катара хӀун деш хьо шу бесстрашный? ХӀаъ, и гӀаьскхи доккха группировка яц, аш целые две дивизии, уьш окружить дина, уьш заложникаш болуш вахана ву и. Мила хьо француз. То есть гӀаьскхи попали в окружение, и русские пошли на переговоры. Так, иштта бахана, иштта бахана. Ну, то есть не прям там с лесу, короче, на милость русских вахана, а йоккха бэкап долуш йоккха. Но да, даже с этим бэкапом это нужно немало этого мужества такое совершить. Процесс. От того, что он это, цо цхьа раз дика поступок йина, два цхьа мужественный поступок йина, цо йина вред яц, он не исчезает. То есть человек это не сказочный герой, абсолютное зло или абсолютное добро, или белое, или черное. То есть сегодня он совершил этот вот хороший, мужественный поступок, завтра совершил нехороший, послезавтра подлый совершил. То есть хийцалуш ву адам, короче, адам не, идеальных людей не бывает. Он пошел этот, и цо и йинал, и напротив этого Завгаева, а ца хаьара, ему плюс. То есть он поступил правильно. И потом и исламские бодяги царна вай къам прокатить дарахь. От этого его поступок менее мужественным не становится. Да, это мужественный поступок был. Потом ваха исламские, хӀун яхь дина, мафия христианских государств против нас, хӀун яхь дина, Катаре охийна, тут он уже, это не мужественный поступок. Это подлый и недальновидный и вредящий чеченскому народу поступок. Масхадов власть признавать ца деш и саботировать деш, ну, баре ахча луш, важа деш, цхьа пал юьйцуш, короче, это также был очень вредный поступок. То есть надо просто честно говорить, хӀара дика дара, хӀара вон дара, хӀара правильный дара, хӀара неправильный дара. А вайна и ца веза аьлла, сразу же и цо деш ду, иза какой-то мужественный поступок, и вот, ха-ха, яцар бахьа, это тоже нет никакого в этом смысла. Оцу моментехь цо йина и поступок был правильный. Ну, смотри, Тесла, редко арабы разговаривают так, да, и что? Это палестинские, милор, цхьа йолакх диллина обниш йохуш. Ельциница. Цунга хьажа, Яндарби. А, да, понятно, что у нас военная ситуация с Россией. Ну, тогда Француз, мы не должны на каких-то арабашна, уьш шайдин лелош бар, вай ма буй церан и байракх тӀе а биллина, церан дин царна вай бегать деш. То есть вай проблема, арабы нам не должны нас избавлять от этого шариата. Это мы сами должны от него избавиться. Цундела от того, что мы будем цхьа мо эдра, уьш ву бохуш, ву бохуш. От этого проблема дӀа ца йолу. И вай и сноситься деш берш бу, и списанный торба, уьш бу вай ларде бахка безаш берш. Они арабов, короче, как бы обсуждать или там на них бочку катить. Они своими делами занимаются. Нам нужно своими заниматься. Ну да, смотри, Тесла, религия тӀехь яздина ду-кх, что мусульмане должны объединиться, там, поддерживать друг друга, стопроцентно. Ну, дело другое. Если в реальности там помощь нужна, они что говорят там? Ислам идеален, мусульмане не идеальны. То есть юстагӀ больше. Это тогда получается религия несовпостимая с человеком. И цара дуьйцуш, это не значит, что это за этим что-то стоит. Вон коммунисташа тоже хьа баьхкина. Коммунизм идеален, коммунисты не идеальны, бахара. От этого хийцалуш хӀума а ма дац. Хотя, ну, тут-то действительно коммунизм это хорошая вещь, просто её нормально, то, что она не жизнеспособна среди людей, ещё не значит, что это она сама по себе-то она хорошая. Вот. Не убей заповедь, она же хорошая, так могли. Но тебе же придётся её нарушить, а напасть, тебе придётся его в ответ убить. То есть всегда исключение ж хир ю. Невозможно и идеально, короче, слушаться чего-то, идеальную идеологию иметь. Всё будет иметь какие-то недостатки, ограничения. А что касается вот этого исламского, то там ша идеология, там не как с коммунизмом люди виноваты, что они этот, что сама система, система-то хорошая, но невозможная, воплотить невозможно. А тут уже ша система вую. Не то, что её невозможно воплотить, она не способна породить государство, управление, невозможно узнать, как там появляется власть, но она ещё и жестокая, и позволяющая всякие бухамаш дуй, то есть идеологические войны. То есть она со всех сторон, короче, нехорошая. ТӀаккха Тесла, тӀаккха Басаев нийса луьйш хилла-кх, тӀаккха сначала свободу, потом посмотрим на религию, аьлла дац. Иштта велар цо. Басаев понимал, в этом он был прав, да? Он был прав, но Басаев понимал, что виноват вот в этой второй войне йолуш дакъа лаьцна ша. То, что он был, участвовал, принял определённое, скажем так, участие в провоцировании второй войны. То есть он это понимал и пытался отчаянно исправить своё положение. Все эти теракты, вылазки, но цунах, естественно, упрямо не признавал этого, ненавидит, шен бехк бу аьлла. Его запивали бы, людей, которые себе сами признаются и вот не очень-то и уважают. Цундела цхьа иштта делаш вара и, да, и шариат, видимо, уже и сюли, которые подставили, и всё это ему уже обрыдло, и он там гуш дара настроение. Все его эти движения были. Но он во вторую войну, его нельзя считать героем. Это антигерой второй войны. Вот. Первую войну, да, он прошёл героем, а вторую войну... Поздно, поздно. Диннаг дин ваьлча, наш хьакъ ваьлча, уже поздно что-то говорит. Он не мог бы уже, ша диннаг исправить долуш долуш вацара. Белла нах денлур а бацара цунна, и вай имидж юхаталур яцара цунна. Но он пытался вот таким отчаянным способом, за какой-то ши будённовский, а из-за йолуш он смог будённовский остановить какой-то этот, вот, грандиозное тормоз поставить этому государственной машине русской. Вот он считал, что второй раз тоже сможет, только теракт нужно. Или вот это самое покруче организовать, покрупнее, побольше заложников, чтобы вот... Но он просто не догонял, что в России вот и ельцинский, и демократический, Гайдар, Майдар, вот это движение, всё уже нет. Что есть ГБшная клика, и им абсолютно наплевать, и даже выгодно, заложник хьалаьцча уьш байъача. То есть он всё ещё по-будённовски мыслил, но что ситуация повернулась на 180 градусов, и никакого Будённовского уже не будет, он не понимал. Не хотел даже сказать, скажем так, верить. На мою думку, он просто не хотел в это верить. Он думал, что опять спасёт всех. Цхьа иштта хӀума а дина, короче, гӀазкхаша переговорщик. Но Тесла, ну это слишком туманно, да, ещё. Это вылазка там. Это слишком туманно, хетцо. ХӀунда аьлча это гӀазкхаша ма бахьаш, да, если определённый регион хочет там освободиться, он имеет право. Иза, да, вот он, да, но это говорит здесь, это слишком туманно. А суьйциг ца кхета, причём здесь регион? Я говорю, Басаев хотел, как Будённовский, цхьа йоккха, это, иза, короче, иза дуккха заложник. То есть, чтобы русским некуда было назад пойти, кроме как согласиться на прекращение войны. То есть, иштта цхьа хӀума дан гӀерташ вара, короче, он, все его эти действия, и в конечном итоге вот этот Беслановский теракт и есть вот эта операция. Он считал, что всё, осетины чӀогӀа сильно интегрированы. Все эти военные структуры, политику, это самые приблизившиеся к тюремному начальству народы, скажем так, вот этой тюрьмы народов. Уьш, там, армяне, они самые-самые приблизившиеся. Естественно, он считал, что если ихних детей там в заложники взять и сказать, что вы при штурме их сами застрелите, сами взорвёте, то ситуацию можно ещё круче, чем Будённовский, изменить. И вот этот же Беслане хилла и яц теракт, если бы он был бы во время Первой войны, то он также удачно закончился. Ельцин не посмел бы расстреливать детей, российское правительство пошло бы на переговоры, бла-бла, и но Басаев уже не понимал, что Россия поменялась. Ситуация там с этим делом, там, ну, это, гэбнёй взята под контроль. Всё. Вертикаль власти. Цхьа хаттар дан мегар дарий, вот, а аьлларг дуй, полностью с тобой согласен, за некоторыми нюансами, но они такие незначительные, поэтому даже озвучивать не буду. А шолгӀа момент яри, вот это, Будённовск был, цхьа Дела къинхетам хир, там, ну, поменялась ситуация у нас. Потом этот Беслан был, наоборот, на нас обрушилось ещё гнев, вай мостагӀий дира дуьненна, массанхьа 2004 год, дукха, 1 сентября. А вот третья ситуация яц, вайн цара шаьш уже кечйина дуй, и спецслужб, всё, и российские. Российские спецслужбы подвели так, были вот это, с Дагестана свои агенты, которые вот это всё приходили, фамилия Даксаева, Махачева, Палбаркой, короче, я его как-то в Москве видел, цхьа еха штрих. Изи, короче, хьалеш, туда-сюда. Цига бохур дуй, уьш цига просто так бахана бацара. Ну, они не просто так туда. Это российские спецслужбы заманили через свою агентуру, и там муслимун бохуш, да, цхьа эшар лоьхуш, ну, наложенная на картинку, короче. Степан, заманить ца дича хьо а бехке ву цигахь, то есть не заманивайся. Если тебя заманивают, заманивайся. Не, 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 заманивали, заманивали. Бахана ма бара уьш. Бахана бара, вай президент вара, который по телевизору говорит, ма гӀо цига. Да, да. Так, что, при чём здесь? Вай бац и палли боьлхуш цига уьш. Ваххабистский гнойник яри оцу Урус-Мартане. Уьш, да. Хаттабши, Шматабши, оцу Сержень-Юртехь иза цхьа лагерь, 8000 дагестанец, карачаевцы, там, татарши чекхбаьхкина ша бохуш. Басаев ву лелаш, учебки с Хаттабом. Всё, мы готовы на операцию Гамзатбек. И иштта цхьа паллуьйтуш, и Кавказ телевидение, Мартин, короче. Они всё это делали, всё это на наших глазах по телевизору. Уж мичахь боху, уж происходило, короче. То есть, ну, на самом деле, Тесла, это против нашего государства было всё сделано, против нашего государства. Мы за своё государство отвечаем. Вай йоккха импери тӀелеттача, вай как бы къам саммо дина ма ду, и санна обязан был наш президент раскрыть карты перед народом, который доверился ему. А не считать, что он там в одиночку сейчас там за кадром, там, за занавесками там договорится, хӀумаш делар. Гуш ма ду, что всё идёт к катастрофе. Тесла, цхьа хӀума ду, Басаева долу хьал дац. Это религи ю, иштта цӀовс къобалйича, иштта замечать до-кх ас, цхьана метта ца Ӏаккха иштта адам дуй, иштта слишком цхьа дёрганный хуьлу-кх адам дац, дуьно хьадаккха гӀерташ, кхетий. И хила хир ду цуьнгахь, фанатизм ю до цхьа дуьно хьадаккха гӀерташ. И в это плохой ключе сыграла с ним, и поэтому он пошёл. С ним плохую это сыграла недальновидность, плохое понимание. Француз, микрофон, да, я. Плохое понимание политического в России, что происходит. Он думал, что Россия по-прежнему будет со свободной прессой, там по-прежнему будет свободное телевидение, демократия, да, и всё такое, что Европу они будут дальше слушать. Он, что гэбня там придёт к власти, ну, откуда он это мог вообще рассчитать? Он это не мог рассчитать. Вот его это и погубило. Всё погубило. Хаьржина президент. Дали ему вот он на доверие. Всё, посложи автомат, слушайся власть. 4 года. А если ты этого не делаешь, всё, значит, ты саботируешь и делаешь то же, что делали русские, разваливаешь, не даёшь состояться государству. Ахь беш болу болх. И муха ахь беш балахь, суьйлиш юкъа вахана ахь беш балахь, цигахь Сержин-Юртахь лагерь динехь, Мартан-тӀехь бина ваххабистский. Хьо паччахь гӀазкхаша деш ду хӀума деш, хӀокху просто в другом месте, другими средствами, по другой идеологии. Серьёзно относиться к воле выбора народа, серьёзно относиться, да, то есть воле чеченского народа, проголосовавшего за Масхадова, они даже там метте хьокхуш а яцара цара, все эти Радуевы, и тот же и Басаев, и тем более Хаттаб, Че Гевара арабский. Иза мел доккха ду с точки зрения ислама, даже если вот порассуждать, амиран муьтӀахь ца хилар, это страшнейший грех ведь, кстати. Даже тоже цхьа метте хьокхуш дацара цара. Вроде бы правителю нужно слушаться, даже ЛГБТ валахь. Нет, они тут, короче, шайца ещё им саботировать, муш делаешь. И Радуев бо, Торчок. Окружение сыграть ма йо. И Радуев бо, Торчок, Дудаеве гергара яра я оцун Масхадове. Он же родственник чей-то был, цхьа Нойцлав, цхьа, да, цигахь. На какой-то, на племяннице, по-моему. Жовхаре йиши йоӀ яра цуьнгахь, Марья. Всё, всё, понял. Племянница. Слышит, слышит. Иза дӀавуллуш хенахь, типа, цхьа достойно чӀогӀа дӀавуллавелла ву бахара иза. Юха и взрываш, и травмаш хила, и таблеткаш муьйлуш, обезболивающий, и корта дӀа а баьхьна, у него кукуха отлетела, тӀаккха галвала волавелла бахара иза. Нет, он с самого начала такой был, это как комсомольский вожак он был где-то, по-моему, на улице. Он был чисто как этот родственник Дудаев, сам там примазывался. Да, Тесла ма чётко элира, с самого начала вара шуна. Он таким же балабоном был всегда. И Когда вот этот Басаевский рейд делали, вот он же прогремел там. Басаев был, ну, просто таким эпическим героем во всех этих медиа. Турция, он постер дац, как, не знаю, Сильвестр Сталлоне постер мохал или Арнольд Шварценеггер. И сам постер дара цига духуш, чтобы люди у себя клеили его. То есть он был, и представь, они страшно завидовали вот этой славе Басаева будённовской. Вот этот Радуев, он просто таки спал и видел, что хотелось ему вот так же что-то такое сделать. И он постоянно Дудаеву, говорят, ныл, ходил, ахча ло, ахча ло, я, короче, иштта Басаев сан я валш, рейд я валш, рейд я валш. Иштта всё время. И, конечно, что и палла 80 тысяч кӀант положил, и нифига от этого нам пользы. Да ещё цу гацар окресен тебя и радио бас, и спутниковый телефон. И он позволил потом Дудаева убить. Короче, если бы это не случилось, Дудаев отбил его раз. То есть это тоже повлияло. Маршалла ду массаьрга. Тесла. Маршалла. Радуев, цхьа хьан теш. Первомайскехь хӀун дан, Радуев там вообще ма дан хууш хилла а вац, он там вообще не руководил, цхьа хӀума хууш хилла а вац. ХӀунда кара Адгириев. Адгириев. Да, да. Он там струхнул и бросил командование. Ну, командование. Он там вообще не мог руководить, ну, не его уровень, корта ца хилла цунна. ТӀаккха Адгириев хӀунда кара, тӀаккха соьца школехь деш хилла накъост, он военное училище а яьккхина вара иза. Дала гечдойла, цигахь дӀакхелхина и. Иза цхьацца кассетан тӀехь. Первый тӀом боьдучу вист хуьлуш ву, ша Ӏамийна долу бераш и цӀа а веана, юха вай цӀахь кечбеш, тӀом муха бо беза, военное училище яьккхина вара и. Цо вот цигахь дӀакхелхина иза, и вот и кӀентий бу цигахь руководить динарш, Радуев, цхьа уровень йолуш стаг вац. Ахьа ма аллара, вот зависть была, зависть. И дика хӀума дац, я хууш хӀума дац. Вот, и гергара ву аьлла, хӀуманна пича беттар дика. Цуьнан уровень хӀума ца хилла. Иштта Ӏад Ӏа безаш дуй. Соло, ну, первый тӀом дӀабаьлча дун дуккхуй гуш ву лазийна. Ай, ну, нах теша цунах, теша а теша, и дуккху нах цо цхьа хӀума ду моьттуш, цунна тӀе а хӀиттина. ХӀинца ахча хир ду, хӀара хир ду, цхьаьна динчул герз схьакхочий бохуш, иза бераш дагадогӀу цунна. Цуьнга хьоьжуш Ӏийна, хӀара шок лоькхуш волу. Хьо кистахь шен-шен сом дац. ХӀара иза цхьа кхечуьнга сом лахьара бохуш, гучу ваьлла ду иштта. ХӀара нах эгӀа а беш, хӀара больные люди, хӀара нах эгӀа а беш, Ӏаш бу кхуьш, кхин эхь ца ечаш. Ответственный волу стаг вац, шен хӀун леладо, Делан цара хӀума дича. ХӀара халкъана тӀехь хаалур ду аьлла, и ойла еш волу стаг вац, йистхваьлла Ӏад Ӏийр ву. Уьш хӀара бале бойла кхара вайн нах бац. Да, да. После войны он остановил, уже после войны. Сначала и кӀентий байитар цо, и Ӏовдал вылазки, и совершенно бессмысленно. За лаврами Басаева гнаться деш. А после войны уже конкретно вредил и Ӏедал дӀа ца гӀортуш. Армия генерала Дудаева бохуш, Россия ерриг агента массо а хӀума собрать дина. Цара агенташ засылать. Ну, бори цхьа интернациональный. ХӀинца Дудаев хьан вогӀур ву, хӀинца цунехь дина. Шен армия генерал Дудаев шас гучувер ву, хӀунех и кӀур юьйцуш, короче. Но из-за него вийр и Хултыга вац. Из мор вообще против. Основной борец с похищениями, который пытался Ӏедал как-то, не знаю, авторитетно наладить этот Ӏедал. Из-за вайтар, из-за него. То есть это был абсолютный вредитель, что в Первую войну, что между войнами. Я никогда не забуду, любой, с каждого унитаза он кричал, это была войсковая, ша долу хӀума шена тӀелуш. Даже погодные изменения тоже он говорил, войсковая операция, диверсионная, бохуш, цхьа сийна кӀур буьйцу. Ветеран, ты слышал, что и батя бохуш, цхьа вара, Хасаканов Супьян, в Первую войну был такой, Гелаев уллехь хилларг вуьйцу турнирна? Да, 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 суна дагавогӀу. Вот вопрос не адресован ко мне, и в тур яц 31 декабря. ДагавогӀу суна, да, это рукопашнехь, шаьлта а етташ, чоч бахана шен чу, да. Вот он, я слышал версию, я не знаю, за что купил, за то и продаю олуш, ещё тогда хезна суна, буквально через пару дней после этих событий на свежаке. А когда вот этот Радуев, этот Первомайск рейд йеш аьлла, Дудаев определённую сумму выделил на это дело. Перед тем, как вот туда поехать, он отдал эти деньги на хранение этому Супену, то есть этому бате, После рейда хьа веани, он как бы эти УАЗик чу а хиъна, хьа вогӀуш хилла, иштта и хьаьаш, окхун охрана а хилла, вукхун бати охранника а хилла ши. Этот батя был за рулём, а на первом сиденье сидел вот этот Радуев. И хьа ши охранник, окхунги, вукхунги. И вот и ахча дац, цунна тӀехула дов а даьлла, цо и ахча хьада аьлла, оцу батиг. А батя, я не знаю, то ли не отдал, то ли половину, в общем, дов даьлла церан из-за этого. Да и птапшнаш тоьхна цара вовшах. ХӀокху бате вийна, висок тоьхна. А батя успел ему тоже этот черепушку отстрелить, короче, кусок этот. Цундела цара эццехь. А тӀехьа охранники, они не, вовшах, ну, в шоке висина, и аш вовшах. Между Гъойсти и Мартаном это было где-то. А хьа баьхкина радуевский берш цара шайн дӀавигна, Мартан больнице вигна цара. Тот был в коме, черепушку посадить. А батя мёртвого привезли в его село. Юха цунна вежарий ма барий оцу бати, они все погибли на войне. Этот пошёл, они пошли сразу же, и Радуев хьалаца, короче, хиъна, что Мартан в больнице, за ним поехали, и из Мартана от этого Радуева через там задний ход на каталке вывели и увезли. И ему где-то вот операцию сделали, и титановую пластинку, где ему череп бати отстрелили. Цул тӀаьхьа выслеживать деш лелар и бати вежарий буй. Последний виснарг вара церан Булат бохуш. Он и цуьнан юьртара царна, они на УАЗике где-то, вот эти радуевцы их подловили, и пулемёт диттина сожгли этот УАЗик вместе с тем, кто находился, и последний ваша а велира цунна, уьш тӀам тӀехь делла бара. И, короче, Радуев, вот иштта история хезний хьуна? Иштта хезна суна, хӀинца ахьа ма аллара, хезна ала йиш йолуш ву-кх вайша, хаьа ала йиш йолуш вац вайша, хезна. А хӀинца хӀун ала гӀертара со? И цхьаболу нах бац. Царна цхьа тӀом буьйцуш, они как-то цхьа представляют, цхьа героический, цхьа книгашкахь муха язйо, кинош йохуш. И тӀом иштта представление хуьлу церан, цхьа мел цхьа герой хилла дӀавоьдуш. ТӀаккха хьо тӀем тӀе кхаьчча, все такие, как ты, цхьатерра ву-кх мел, и чекх мила волу? Хьажа хьо. И та видишь, хьо волуш ву важа, кхиниг ву волуш. Ну, хьо хьайх жоп делла хьуна. Хьо цхьа рекламана кхечунна араваьлла вац. Хьуна хаьа хьо араваьлла вац. Вац, хьо уже хьайн чекхвала гӀерта. ТӀаккха иштта арабевлларш го-кх цигахь. Гуш хуьлу хьуна. ТӀаккха цкъа кидала хуьлу, шозза хуьлу, кхузза хуьлу, и мел йо хала волчу ву. И ты этих людей видишь? ТӀаккха хьуна и ца хууш берш буй, вот, и царна бу боьттуш берш. Церан коьртачохь дика хьан коьртачохь ца хуьлу, хӀунда аьлча хьо кидать еш мел йолу вараш цхьа юкъ йолу, цхьа хӀуманаш лелош гӀерташ. Половина иштта бу шуна эца юкъехь нах иштта чекхбуьйлуш. Половина шайн къахьоьгуш бу шуна, и половина иштта цхьа башхалла йоцуш, эхь ца хеташ, цхьа хӀуманаш еш чекхбуьйлий, кхуьнан и тӀом хӀума дӀаяьрча, къамелаш деш берш уьш хуьлу шуна, хӀунда аьлча тӀом бинарш уьш белла хуьлу, кхидӀа хуьлу. Цара и дийца а ца ло, дийцахь пича ца буттуш дуьйцу цара, а пича ца буттуш дуьйцуш хуьлу. Цара приукрашивать дан цигахь цхьа хӀума а ца хуьлу. А хӀара нах даккхий къамелаш деш, иштта и чекхбуьйлуш дуй царна. ХӀуманаш лелош болу нах бац, тӀем тӀехь цхьа а хаза хӀума дац. Хьо кидать во мел долуш, и халонаш хьо ла реза волуш, аккха хаац цу. Но когда ты видишь, хьан тӀеман тӀехь и хаалуш долуш, и хӀуманаш дац нехан. цхьа родовой хӀумаш бахьана долуш, Ахмадовера бахьана долуш, цаьрга Хаттаби хӀумаш, церан цхьа хӀумаш задача ю, царна цхьа установить. И задача бахьана долуш, хьо лела, иштта лела реза вуй, ойла йо-кх. Ну, ас ойла йо со, сайн махкана дуьхьа лела реза ву со, но до суна цхьа наха, цхьа кӀурш кегош, цара ситуаци а хӀоттийна, аравийла реза, ну, вац. ХӀара цхьа наха шайн жоьлгал а лелош, цхьа планаш, цхьа ахчанаш хьа а оьцуш, царна цхьа кхечу пачхьалкхера указанеш а еш, хӀумаш деш, вот, церан указанеш дела, я со кӀадвелла кӀордийна суна. Иштта дела. А сайн махка ларба со реза. ХӀара дукха болу нах бац, уьш шайн къомаца интерес йоцуш, они в этом течении, просто они плывут по течению. И задать дина йолу направленица дела, хӀара вайна оьшуш ду те, дац те? А хӀун ду, цӀерах дом дац, ахчанах дом дац. Хьан коьрта чохь хӀума моьттуш долу цхьа туьйранаш дуй ахь, цхьа создать дина хӀара тӀом, иза, важа. Нету такого, нету, дац цигахь. Там совершенно другая жизнь. Ца оьшу вайна, и хӀумаш оьшуш дац. ХӀокхаьрга, тем более, цара хӀунда дуьйцу цхьа вайна хӀара коча боьллина, вай тӀебиллина буй, хӀара тӀом беза буй, дӀакхелхинарг юха дуьнен тӀе а веана, юха тӀом бан лууш хир бу, сабар де хьо, юха дуьнен тӀе а веана, тӀом бан лууш валахь. И тӀом ма, хьо цхьаъ ма вац бийр болуш. И ма хьан халкъана тӀехь хаалур долуш дай. Массаьрга ма ца ло, зударшка, берашка, баккхийнашка тӀом ма ца болу. Но цара выдержать бан безар ма болуш ма бу, хьо юха цхьа ялсамане ван лууш вара аьлла, дац? Иштта и хӀокхара дуьйцуш долу туьйранаш дац шуна тӀемехь. И хьо тӀем тӀехь иза маса вега вон, хьо кхиниг вега вон хийла, хьо тӀем тӀе волуш хьоьга хотту хӀун дан деза олий. ХӀун дан деза те, мел дерг? ХӀунда аьлча хьо вацахь, иза а вац. Хьо вац, бан ма бац, уьш ша уллехь болу накъостий бац. Яъни, ойла йо-кх цара, хӀун до вай олий. И къолехь берш къонах а бу, шу ма долуш валахь, ахь церан эца Басаевн цӀе цуьнан хуьлу, но и лелийнарш вуьш хуьлу, но цӀе Басаевн кхочу, но и уллехь берш ледара накъостий болу Басаев Судоба, допустим, бац. Уллехь болу накъостий болу, вот Басаев хуьлу, Радуев хуьлу. Радуевн цӀе яьккхинарг Радуев ма вац. Радуев цӀе яьккхина уллехь хилла болу кӀентий яккхийтар ма. ХӀара Первомайскехь хӀун дан деза ца хууш, вуха а веха, отключиться а дина, Ӏийна стаг ма ву. А Радуев аьлла цуьнан цӀе яьккхинарш кхин кӀентий ма бу. Соьца деш волу цига дӀакхелхина волу кӀант ву шуна. Снайперка а етташ, снайперка етташ хилла волу. Соьца школехь, гӀалах деш хилла кӀант ву дӀакхелхина. Законно, онах. И военный училище а яьккхина, шен опыт а долуш, шу ма долуш. Вот эцу наха хин шуна Радуев. Цкъа Радуев цхьа нах тӀе а хӀиттина, и цуьнан цӀерца шайн хӀумаш чекхдаха гӀерташ бара. Вот цара и цунна тӀе а хӀиттина, цунна улле хьийзанчара ахьа вуьйцуш волу мила варий вай? Вийна волу. И къонах ву бохург вацара, и цара вийр-кх, теш бехк бина. ХӀара Нохчийчуьра вай хӀумаш юхане дӀахьовсор ю бохуш, дуьхьал ваьлла вара-кх. ФНБ. Хултыгов. Хултыгов витта иштта, цунна тӀаьхьахӀиттина жоьлгаш и йохкийна, соьман хӀуманна цара и Хултыгов вий, кхиниг вий. Эца гонахьа яьлла яра. Цара, ада Радуевна гонахьа яьлла, кху хир ю хьовсийша. Отход йохкийна мел ю, цара и Хултыгов вуьйку. Сказали, дӀаваккха. И отход гуллур царна хьала. Радуев тӀемало ма вацара. Тама. Но цуьнан цӀе яра, цӀен гонахьа, цунна улле цхьа жоьлгаш доттий. Дац, вот цара и къонахой дӀабохуш, схьабохуш, хӀара вай балехь дойр долуш дац шуна. ХӀара вайна бала хир болуш бу, но хӀара руководит управление за границей из России, но Ӏарбойн махкара. А тӀом бала вай хьегадер ца оьшу вай. Шаьш ла Ӏарб, шаьш бер шайн джихад, это не наш джихад. Джихад деш вай долчу хьакхаьчча бара уьш, вайн дуьхьа лийда дуй. Шаьш дӀадер кхидӀа, вайна оьшуш хӀума дац. Не надо. Вай маьрша къам хила дезаш, цхьанне хьалхара хӀума дан оьшуш дац, со вели. Да, негативный в любом случае, он останется в истории как вредитель чеченский государства, я и Сапович. Пачхьалкх Сапович, но он лишь дискредитировал, лишь много чего негативного. Вот видео мы тогда по второму каналу, по-моему, показывали, и Первомайский, ну, телефон, ну, пустите нас хотя бы в одно чеченское село, бохуш, дехарш деш. Эццехь чам белар со, я понял, кто это такой. До этого сон вовш вацари, хезний. Ахьма багӀар самого этого негативного уггар цхьа ахьма пайда боцу стагаха герой винера вай. Просто из-за бел бол кӀентий вуй, буйш бу, которые на самом деле они там заплатили за его эту славу. Цуьнан слава я? Тесла. Цуьнца лан вай, хӀо кӀентар шина хуьлу, кӀентий дӀакхелха, цуьнца лан вай олий, тӀаккха цхьа шестёркаш, цхьа йохкаелла хӀумаш яц цунна тӀе а хӀиттий, цуьнан цӀера цхьа болх ма бай церан, цхьаьна тӀе а хӀиттина, болх бан би. А шаьш хьалха а болу хӀумаш дӀакхехьа хӀумаш яц. ТӀе цхьа мехкан цӀе яц, цунна тӀе а хӀиттий, шестерить еш. И они шайн и подрывной болх бо цара. ХӀокхо и подрывной болх бина. Хетий, и паччахь ца кхоллийта гӀиртина, эца гӀалах и первый тӀом дӀабаьлча, и адам арадаккха гӀерташ, Ӏедална дуьхьал мел ю агӀор лелла стаг бу вайн, гина ма вай. Хийла ветеран уьш бара-м цо, и армега Дудаев бохуш, хьовла цхьа Татарстане баьхкиний, гӀазкхий, Краснодаре. То есть разные, уьш мо, цунна юккъе байтана мел дукха агенташ бара, хаьий? И потом они сами рассказывали, что ФСБ-на вайтана вара бохуш. То есть он так, он нам сильно навредил, ну, прям просто как Дудаев дийна вуй, вредитель. Дудаев дийна вуй бохуш, и хӀумаш юьйцуш мел йолу агӀор. Цо къур ма бара цо кегийна. Дукха хӀумаш лелийна цо. Персонаж. И лица даже, не знаю, не заслуживают, чтобы о нём больше говорили. Иза хӀитта мегар дара уже, хӀу Салман воцуш ву, Дала гечдойла цунна массарна. Ну, шорта зе дина цо, шен Ӏовдал хилар тера, цул Ӏовдал цунна тӀаьхьахӀиттинарш бара, бакъдерг дийцича. Иза цхьа хӀума ду. Аша хӀокху чохь Батица хьахийча, Супьян элира аса, суна цуьнан цӀе ма ца хаьара, Батин цӀе. И перекрёсток яц, ГРМЗ завод йолчу Сахалине, старый аэропорт, ну, Карпинки, цига, эс перекрёсткехь. И сайн кочара яьккхира-кх аса, и тур яц, и ракета. Эс шина-кхаа сахьтехь, цо суна этӀийна долу дог дуй, кхаа сахьтехь бац, 12:30 аравелира со 31 декабря. И где-то цхьана сохьтехь уггар кӀезиг и лелош ду, и оцу цхьана накъост со приход тухуш. Бухахь цхьа иштта предохранитель юхачун цхьа с одной стороны этой болванки, короче, красным цветом намазано. И ларъелахь бохуш, да, цо соьга. Ополченец вара со, Гилаевский отряд юкъе вахана царна гӀо накъосталла дан. Иштта эццигахь вевзара суна и Батя, ялх дийнахь, иштта цӀан юкъахь хилла ву со. На 7-е число уже как добраться до дома, я не знал, его и Батя дуьхьал кхетта. И шаьлта яра цуьнгахь, сабля олу цунах. Лекха вацара и, а дегӀан том волуш дуй, ну, полненький такой, маж йолуш. Ну, чӀогӀа хьекъал долуш, чӀогӀа доьналла. От него энергия такая исходила, цхьа вуьззина къонах вара-кх, Дала гечдойла цунна. Радуюсь, вийний ца хаьара суна, бакъдерг дийцича. ХӀинца хӀокху чохь хезий, Дала гечдойла царна массарна дӀабаханчарна. Сайна вовшах вара аьлла гӀерташ вара со. Майра кӀант вара, соьга и дӀа ма хӀоттийна, цхьа высоковольтный на перекрёстке цига дӀахӀоттийнера и треножка. Цу тӀе хӀоттийна, давай, хӀинца къайлаваьлла кхузара аьлла, дац, леллара со, я принёс. Мы установили, и всё. Цига 36-й старый аэропорт яра, хьан шу йогӀуш колонна яра. Головной танк яра цигахь, Т-72. И шен демир йолу дӀайойтура со. Иштта кӀант вара-кх. Майра кӀант вара. Мела вара-кх. Хьо чохь ца хууш цхьа дӀаяздеш берш буй, писарш, цаьргара дара аса. Я ду шуна, нагахь санна хьан чу долу лекха хила, хӀуманаш дӀаяздеш берш буй, вай истори ю шуна, кхин хӀума дацахь. Со-м хенан Ӏуьйранна велла дӀавер ву, кхин верг дӀавер ву. Шуна эхь ду шуна, хӀокху чу бохуш, лекха хуьлий, ло а духуш, и хӀуманаш дӀа а яздеш, целый материал гулдеш, нахана сингаттам беш. Вай цхьа нохчийн къам ду шуна. МостагӀа вуй, мостагӀчо санна вай маршонан некъана зе дира наха. Ам бан йиш йолуш ду, но ахь бина болу пайда буй. Цул со вен доккху стаг. ТӀом бу цунна, тӀом бан хӀой, цхьа а шиъ итта гӀазкхий вен. Но ахь деш долу зе дуй, къоман пачхьалкхан зе доккху. Хьо герой ву баха, ба иза ахь цхьа тӀом бина, цхьа хӀума динера аьлла. Ну, ахь лелийна, лелийнарг зе бе хӀума. Иштта ду кхара, зе дина кху Со реза верг и Гилаев ву, хӀунда аьлча хӀокхеран Басаевский, Хаттабовский, Ахмадовский, Бараевский, мел Радуевский юмш. Цхьа юкъа ца гӀерташ. Айхьа ца гӀерташ. ХӀаъ, иза шен дӀахала хала къона хилла цунна. ТӀом баккха гӀиртина, и вац, и кхайкхош вац. Хаттабин улле хилча, цуьнгара соьмаш бохуш, и цунна аьлча, а Хаттабигара соьмаш хьаоьцуш хилча, хьо цунца ма ху. Хаттаб цунна просто гуш ма дац цунна. Хаттаб хитрый стаг ма вара. Вообще хитрый стаг вара Хаттаб. Это, цхьа нах вахте а буьйлабелла. Цхьа куро къамел а дош дуй ба, цхьа ош санна. Сабар де аьлла, хьо веаний, со. Ахча дуй вегахь ду. Хьо гӀо де веаний аьлла. Шен меттиг хаийта, иштта чекхвала. Куро вара ас бах. ХӀара вай, бераш дуй цунна хьала царна иштта цхьана царах нах бина. Вай царна хьалхара дой дела шестерить дан дезар дацара. ХӀунда аьлча вай гӀо дийр болу нах бара, Запад пачхьалкхаш отвернуться дайтара вайна гӀо дийр долу. Ахь вайна Ӏарбой дис, цара елла соьма хьаоьцуш, царна вахьа а теша, цара бохург дан дезаш нисбо. Цара бохург деш хила ду-кх, дац алц, дера ду-кх. Цунна гира ма дай. Цаьрга ахча, цара бохург деш хьадаьхкина ду-кх. И тӀом баьккхинаш эца, и Хаттаб эца чу ца ваханехь ба. Эца суьйраш, эца цара шайн Ӏарбаш, эца зате еттина чу даха нохчий, тӀом вайна хьакхочу. Иштта цхьа лелар ду-кх вай. Вай хӀуманна дайш доцуш. Юха цхьа иштта дика вер ву, цхьа сом долуш, хӀума йолуш. Юха молланаш бойр бу вайна юккъехь цхьа йохкийла, хӀара тхан юккъера. ХӀара шайх Яхьъя санна ду ша, хӀун юьйцу ца хууш, хӀара хӀумаш яц цара, цхьа пацанчаш. ТӀаккха цара ладогӀа дуракаш вер, хӀунда аьлча хьуьжаршкахь иштта кечбеш бу и дуракаш, хьуьжарш цундела йиллина ю. Чтоб и следующий раз использовать, оьшуш хӀуманна. ХӀара къам юкъа эл кхосса, хӀунда аьлча дуьне соцуш ма дац цара, дуьне кхидӀа дехар долуш ма ду. ХӀара конфликташ дӀайойр йолуш йоций гуш ма ду хӀара. Кавказ ма ю, как раз цхьа центр ю ала мегар долуш. Кавказ успокоиться дина, яьржира. Цундела нохчийн къоман чу са даийта йиш йолуш. Я цеций Кавказехь нохчийн къоман чу са дийр пачхьалкх кхоьллина хилча, дуккха хӀумаш Кавказехь дӀадоьрзур ду, даже вайша пачхьалкх гонахьа къаьмнашка вайга хьоьжур ду. Цу хӀума хир ду. Цундела вай использовать деш Ӏаш ду, кхидӀа а реза далх дуй? Хаьа суна, со-м вац реза. Я гӀазкхаш, Ӏарбаш сан указывать деш. Суна-м ца лаьа. Кхин со иштта ара а вер вац, цхьана джихадехь тӀедиллина дерг хӀара ди суна сайна, со воккхавалахь бай, сайга далуш дерг, ас сайн къоман дуй, декхар ву со, со цхьанне джихадан, Аллахьан цхьанне со декхар воций хаьа суна. Магомедас аьллера цуьнга пещери чохь цхьа. Цхьаъ деанера цуьнга, цо и аьллера бохуш вац пещери чохь, суна тӀедиллинера цо бохуш дац. ХӀан-хӀа. Со сайн махкан оьшург дийр ду-кх ас. Вот иштта массеран кхетам хуьлий, вай цхьаьнгге управлять далур доций хаьа суна. Минута молчания. Так. Тема. По теме Низама 2002. Дистхилари шу или нет? Всё просто день занятого. Ты у нас главный специалист по Низаму, без тебя Низама не получится. Мегар ду, в первой статье Конституции низамщиков прописано. Сейчас, одну секундочку. Дай угадаю. Джихад на пути Аллаха. Почти угадал. Что защита шариата, который кафиры пытаются уничтожить? Короче, вот издержки из вот этого так называемого Низама, с официального сайта низамщиков Чечен Пресс. С началом Второй войны работа над приведением Конституции в полное соответствие с нормами ислама продолжилась и была успешно завершена летом 2002 года на Большом Маджлисуль Шура ЧРИ при участии представителей всех ветвей власти: президент ЧРИ Масхадов Аслан, председатель парламента ЧРИ Хиряев Дардаил, парламентарии, члены правительства, руководство Верховного шариатского суда, командующими фронтами и секторами ВС ЧРИ, общественных организаций и джамаатов. За полтора месяца работы Большого Маджлисуля Шуры, Конституционного собрания в скобках, был внесён ряд изменений и дополнений в Конституцию ЧРИ. И теперь статья 1 Конституции ЧРИ гласит: Чеченская Республика Ичкерия — суверенное, независимое исламское правовое государство, созданное в результате самоопределения чеченского народа. Источником всех принимаемых решений являются Коран и Сунна. Сейчас мы посмотрим, соответствуют ли описанные там парламенты, общественные организации и сама статья, где сказано, что исламское государство, принятое чеченским народом. Вот этот Маджлисуль Шура, который было сейчас всё перечислено, там парламентарии, Хиряевы, Дардаилы, потом общественные организации, парламентарии, все, короче, сферы, структуры, там, общества. Так. Вот. الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. هذا هو الاجتماع الثاني المصغر لمجلس الشورى. Так, мне надо переводить с арабского, потому что там говорят на арабском языке. Сейчас я буду переводить. الرحمن الرحيم. Именем Аллаха, хвала Аллаху, Господу миров, мир и благословение посланнику Аллаха. Этот вопрос собрания, это второе собрание Маджлисуль Государственной Шуры. Маджлис. لمجلس شورى الدولة. Военного совета безопасности ГКО Чеченской Республики Ичкерия. ومجلس الأمن العسكري ГКО. Я буквально коротко. Вот это вот арабы по-арабскому говорят, и они нам принимали Низам 2002. Чеченец там, насколько мы видим, Масхадов, сейчас ещё увидим и Басаева там, и ещё увидим вот этого Арби, не Арби, а Мовсара Бараева, который не Бараев, но чисто бараевскую фамилию взял. А вот эти вот арабы, остальные арабы, и дагестанец там вот этот Юсуф, как его звали? Ибраим. А? Ибраим, там поправка. Он не взял фамилию матери. Это раз спецслужбы и захватить мои не начали говорить и Бараеву. Не-не-не, это я, ну, потом это разберём. Это кхара умышленно деш ду иза совместно. Там была такая инициатива его сделать Бараевым, чтобы якобы громкое имя было, а по факту это они как бы русские совместно раздували. Дальше военного совета, Маджлиса военного совета безопасности ГКО Чеченской Республики Ичкерия. Так дальше говорит по-арабски. لجمهورية الشيشان إتشيكيريا في يوم 22. Сегодня 22 августа 2002 года. Если что, вот это Сейф Ислам, египтянин, араб. من شهر أغسطس. Он тоже русскоязычный. سنة 2002، يحضر المجلس На собрании присутствовали الرئيس إسلام مسخادوف, президент Аслан Масхадов, его наиб, командующий военным комитетом Ладжина Аскари, не знаю, что за ерунда, Шамиль Басаев. شامل بسايف، ومن لجنة Руководитель комитета по фетвам шейх Абу Умар, это с другой стороны, который сидит, меллиш лелаш волу Абу Умар, из этой, из Саудовской Аравии, который оказался аль-каидовцем, кажется. قضاء الفتوى الشيخ أبو عمر وبشير عن Вот оно. ХӀара ву Абу Умар. ХӀара суна пересекаться деш гина суна, хӀара цхьа текха а вина хӀара. Вал ши цомгуш хан. ХӀара юха цхьа аль-каидовец ву боху кхузахь цхьана, американский наш друг был, короче, приезжал. И говорит, вот это аль-каидовец, оказывается. Мне так смешно стало, аль-каидовец, который уж вообще, уж цига Ӏуьргаш чохь дӀа а лечкъош лелийна ма бу там. Люди, которых там по дыркам всяким, по норкам прятали, они оказались какими-то аль-каидовцами, оказывается. الأهمية رئيس القسم الداخلي من لجنة الإعلام والقائد ياسر. Командир Ясир. Какой-то командир Суфьян. Вот этот Суфьян, он там будет крайний с левой стороны, это, ну, суьйле ву бохуш вуй цхьа кхин шаьш жамаӀатехь болчара. Цуьнан фамилия суна дага ца йо, с доккой, короче, вийра кхин цхьана. Вот этот, то, что сейчас на экране, надеюсь, он виден. Этот араб, который вместе с этим Маусером, так называемым Бараевым, был в Норд-Осте. حسن، قائد منطقة أتك، وموسر برايف. Иза вара и последний, Суфьян. Как мы видим, вот он, Маджлисуль Шура, который нам описали все ветви власти, представители, люди на арабском языке там сидят, что-то говорят. И вот эти нам приняли конституцию, ну, не нам, а как бы приняли вот эту вот Низам 2002, так называемый. И этот Низам 2002, они вот здесь прописывают. С началом второй работы приведена была Конституция, полное соответствие с нормами ислама продолжалась и была успешно завершена в 2002 году летом на Большом Маджлисуль Шуры при участии представителей всех ветвей власти, бла-бла-бла-бла-бла, там всех перечисляют, какие-то эти организации общественные, в кустах ходили, как будто бы общественные организации, парламентарии, там, с дипломатами, наверное, в галстуках. И в конце, вот, и теперь статья 1 Конституции Чеченской Республики Ичкерия гласит, что Чеченская Республика Ичкерия суверенное, независимое исламское правовое государство и, оказывается, созданное в результате самоопределения чеченского народа. Вот эти вот четыре араба, три чеченца, дагестанец, там полтора дагестанца, это, кажется, чеченский народ, который, вот, видите ли, принял исламское государство. Ну, это просто для информации. Вот такие вот дела. Просто насколько ничтожно вот это Низам 2002 и все вот эти, которые Низамы 2002 где-то озвучивают, из неё какую-то делают себе конституцию, шарикат какой-то. Просто насколько это вообще тухта юкъа полная. Да, далее, да. Цара иштта хьалаьцна ю-кх цигахь, хӀинца хьан гайтинарг гуй, Ӏарбочо дийца а дуьйцуш, иштта хьан тӀелаьцна ю-кх уьш. Дуй ша дерг Низам 2000. Да, да, да. Вот далее прокомментировать надо ситуацию. Как это, почему это происходит? Да, почему Масхадов сидит там с чёрным погоном на плече? Почему он подписывается на это? То есть тут это мы должны прокомментировать уже дальше, да? Потому что Масхадов был для вот этой ваххабистской, радикально-джамаатовской среды мунафиком, которого надо было убить. Цитирую я сейчас. И за цитатою. То есть мунафик, которого следует убить. Это был для этих людей Масхадов. Для вот этих жамакатов. Типа он там из-за гудермесских событий, короче, где жамакатовцы там пострадали, как бы повинен. И вот такие вот настроения. В частности, так, самый противник был это Абдурахман с Иордании. Иштта коьртах герз кхетта, коьртан цхьа жима иштта отклонение яра цуьнан. Цуьнан, короче, чӀогӀа ненавистник вара. Этот Абдурахман, это до Второй русско-чеченской войны эмир является вот этих Сулейманова, Джамбулатов, которые теракты против Масхадова устраивали. И вот это вот, как бы, вот такое вот настроение у жамаата. Теперь Масхадов что там делает, пытается там сделать? Я не знаю, дальше будем обсуждать, какие у него были варианты. Конечно, там ещё предыстория, в которую он сам себя загоняет, как бы. Опять-таки, чтобы самому себя не загнать туда, нужно быть профессором, коими мы сегодня многие являемся, профессорами исламского права, исламского, короче, идеологии исламских. Вот мы такие профессоры, самоучки, как мы стали, да? Не как эти балаболы там какие-то, которые по 50, по 150 лет учатся в каких-то исламских школах, а как люди, которые подопытные кролики на себе это всё испытали. Всю вот эту идеологическую составляющую. И Масхадов, я сейчас закончу буквально, Вахам, хорошо? И Масхадов на тот период пытается вытащить деньги из этих джамаатов, как бы переломить ситуацию, одеть какой-то погон, чтобы его там на него покушения не устраивали, его не пытались как бы его там ликвидировать. Вот эти всякие салаты, саламы там и всякие джихады, упоминания. Сейчас мы будем комментировать, насколько это вредно нам было и насколько вредно это будет нам ещё в будущем аукнется. Но вот на тот период он считает, что вот такие вот манипуляции, идя на уступки вот этим исламистам, короче, он сумеет их аккуратно подтянуть, вытянуть из них деньги на войну и заставить их воевать, раз они хотят воевать, раз они джихадисты. То есть у Масхадова был план, как и в своё время в 96-м году, вот этот план, который сработал, да, вот это 6 августа, операция «Возмездие», ну, по-другому её называют ещё операция «Джихад», которая состоялась 6 августа 96-го года. Блестящая операция, которая принесла победу чеченскому народу. Да, не победу там на повержение, где мы повергли, где Россию, там её, нет, мы её не повергли, но на своей территории мы её поставили в строй. И вот такая вот у него, планы у него такие были, даже на него было сделано нападение, покушение, вот этот десант там бросили, потом попытались его ликвидировать в лесистой местности, где он потерял вот этот свой план, все свои документы, которые русским попались, и поэтому ему снова пришлось всё разрабатывать там уже по-другому. И как бы он что там ни разрабатывал, в итоге получилось, что получилось. То есть получилось то, что с вот этой игилщиной, с радикальщиной, с вот этими исламистскими настроениями нельзя играть вообще, с шулерами. С шулерами в их казино зайти, в шулерское, и с ними играть в этом казине, это нельзя вообще. Это надо просто, я не знаю, наколку, татуировку себе на лбу выбить каждому чеченцу, что нельзя заигрывать с исламистами в их шулерские исламистские игры, не заходить в казино исламистское. Вообще. В итоге мы получаем то, что мы получаем там. Гибель там десятков тысяч своих соотечественников от вот этих вот авторов этого исламизма, русский международный исламский терроризм, это русские стоят за ним, которые толкают всё это, и в итоге мы как бы попадаем в их неволю опять, под их сапог. Из-за блестящей сработанной операции под вот это вот исламизм. Низам, там, я не знаю, как его назвать, шарикат, халифат. Вот так вот. В итоге, короче, получилось, никакой моджахед, там, никакой не джамаатовец, никто так и не подчинился Масхадову. Никакие там ему финансы не поступили, его ликвидировали. А вот самое главное было, что его хотели и так они ликвидировать вот через эти джамааты русские. Но Масхадов попытался переиграть это, взять эти джамааты под свой контроль, русские джамааты, которые как бы они... Я не говорю, что там все рядовые, я тоже был в этом джамакате. Все рядовые, что они какие-то русские работники. Нет, там все люди, которые вышли воевать, они вообще не в курсах. Но сам этот джамаат, его начало, его начальство, оно берёт начало из Лубянки. И через вот этих вот ближневосточных партнёров, через этот арабский мир вот так вот манипулировалось нами, чеченцами. И Масхадов попытался вот это перехватить в свои руки, русскими созданное вот это казино с шулерами, джамаатовское такое. И в результате у него ничего не получилось, и получилось лишь хуже. Почему? Потому что если бы даже его так ликвидировали бы, без чёрного погона, без вот этих вот риторики джихадов, там, всяких там неверных, там, шарикатов, вот без вот этой риторики, просто как есть, если бы он был бы ими ликвидирован, Масхадов, там бы не было бы вот этого шлейфа за ним, что наш президент, действующий, избранный народом, что вот он где-то в кустах с чёрными этими погонами сидит и там разговаривает вот этой вот исламистской риторикой. Вот этого бы можно было бы избежать. Но он как бы попытался это переиграть, а тем это было на руку. Они его, как обычно, как правило, если ты в русское казино исламистское играешь, они тебя полностью голым раздевают догола и тебя выкидывают из этого казино. Что и произошло. То есть произошла обратная полностью вот эта реакция, да, в обратную сторону, перехват инициативы, и в итоге вот на Масхадова навешивают вот эти вот клоунские чёрные всякие надписи арабской вязью, там сзади постоянно кто-то какой-то чёрный флажок ему вешает сзади, этот погон ему вешает, который он вообще не знает, что там намалёвано на этом погоне. Пытается это в камеру преподнести, вот на арабском языке вот эти сидят. То есть они, вот этот низам, вот эта исламистская инициатива, она русскими через наши рты, через наших политических, военных деятелей, и Шамиля Басаева в том числе, вот эта вот спецоперация, она удалась вот так вот. И сегодня баламутят наших соотечественников, наших чеченцев, опять показывая им вот эти вот какие-то съёмки. Видите, Масхадов тоже был за шарикат, значит, и вы все должны быть. То есть Масхадов, он военный деятель, Басаев военный деятель, то есть это военные люди, которые вот сегодня, как мы видим, да, весь мир не может в Украине победить русских, даже остановить их. А чеченцам удалось на своей территории это сделать. И вот эти люди, которые участвовали в этом, они просто достойны уважения. за свою отвагу, мужество, без каких-либо ресурсов, поддержки, наоборот, как минимум, вообще проявляли молчаливое согласие, а как по максимуму помогали, наоборот, русским, все остальные, когда, да, там, нас и передавали русским, и русских финансировали, хоть и не напрямую, да, как бы, чтобы вести войну против нас, но в такой ситуации там им выделяли кредиты и так далее. Такое тоже было. Даже вот их стороне помогали, и всё равно нашим вот героям, нашим воинам удалось это всё переломить. Но русские это повернули и нацепили в итоге, как на клоунов, вот эти чёрные повязки, чёрные надписи всякие с арабскими вязями. И сегодня нам, как бы нашему обществу, молодому поколению, вот это всё показывают. И опять говорят: видите, они вот джихадисты. Басаев, как Басаев, он не из-за джихадизма вообще стал героем, когда там показывал свою отвагу. Масхадов вообще не, вся его вот эта геройская, героическая личность, деятельность, она не связана с вот этим джихадизмом и повязками, которые на нём развесили. Они развешены вообще в последний момент, где-то когда в кустах там эти люди находятся. До этого их вот эта героическая, скажем так, карьера, что ли, я не знаю, вот это их как личность, их судьба, она вообще не связана с этим исламизмом. Просто вот напоследок удалось на них вот это вот наклеить, на всех. Я слишком долго как бы занял опять микрофон. Надо это, чтобы другие тоже комментировали вот эту ситуацию. Я не хочу и адвокатом становиться всех, кто с этим исламизмом заигрывал. Но единственное, я могу вот сказать, что в их ситуации другого какого-то там выбора, сейчас задним числом, задним вот, с нам ещё открывшейся более новой информацией, мы можем как-то, да, там умничать, вот так надо было сделать, не так сделать. Но там тогда как правильно поступить в этой ситуации, это тоже сложно очень. Если есть варианты, давайте будем это тоже обсуждать. Благодарю. Так, я, наверное, слишком много наговорил, что все уже замолкли. Тогда я покажу ещё пару роликов. Просто о чём идёт речь? К чему приводит заигрывание с русским казино под названием русский международный исламский терроризм, исламизм, ваххабизм, хаккабизм, я не знаю, как его назвать, который поступает в чеченскую среду, как правило, через русские учебники, брошюрки, крепости мусульманина всякие, которые изготавливаются в русне, которые нам постоянно день и ночь вливаются в наши уши через все вот эти утюги и фены на русском языке, через русскоязычных, там, дагестанских мулл и так далее. Вот это вот. Ну, сейчас я ролик просто покажу, и можно будет обсудить. Также на этом заседании стоял вопрос внесения частичного изменения, то есть дополнения к ныне действующей Конституции Чеченской. Это комментарий по поводу прошедшего вот этого собрания, там, четырёх-пяти арабов, там, трёх чеченцев и полтора дагестанца, когда внесли в Конституцию изменения, как почему-то нам в Конституцию эти люди, включая президента, без разницы, почему-то нам в Конституцию прописывают от имени нашего народа вот новые статьи. Республики Ичкерия. Ичкерия. То есть также укрепление государственной и военной дисциплины в соответствии с Кораном и Сунной пророка. Также на этом заседании назначены и утверждены командующие фронтов, секторов и направлений. То есть решены кадровые вопросы. И также рассмотрены вопросы социального характера, оказания помощи семьям шахидов, раненым и беженцам. حضرة الرئيس، ما هي أهم القرارات التي صدرت عن هذا الاجتماع؟ Да, и сразу, как мы видим, переводится это на арабский язык, отчёт перед теми, кто посылает эти бабки, которые, вне всякого сомнения, лубянские эти бабки. Просто они идут через ближневосточных партнёров. Я уверен, что Аллах нам поможет построить государство, где восторжествует закон Аллаха и свобода чеченскому народу. هل من كلمة أخيرة تودون إبلاغها إلى المسلمين في الداخل والخارج؟ Что бы вы хотели сказать мусульманам мира? На Шамиле Басаеве палестинская тряпка, обёрнутая тоже вокруг шеи. Мусульманам мира я хотел бы задать несколько вопросов. Первый. Почему так обесценена кровь мусульман в этом мире? В чём причина? Когда эта кровь так дорого оценена всемогущим Аллахом. Почему мусульмане не имеют права жить по законам, которые предписал им в Коране Всевышний? Почему мусульман делят по группам, вешают ярлыки: террористы, фундаменталисты, сепаратисты, и затем убивают? Я хотел бы обратиться ко всем мусульманам мира и сказать, что сегодня муджахиды, которые воюют в чеченской стране, участвуют в этом священном большом джихаде, едины как никогда. Я не хотел бы, чтобы нас кто-нибудь где-нибудь делил на группы, вот, на джаматы, на разные отряды. Мы едины, это наша победа. Это наша победа. И все мы братья, братья по вере, и смысл нашей жизни — это джихад на пути Аллаха и месть за кровь наших братьев-мусульман. Мы не террористы, не фундаменталисты, мы истинные мусульмане. Мы рабы Аллаха. Другого хозяина не признаём и не признаем никогда. Все, кто нам оказывает помощь в этом джихаде, с оружием в руках, морально, материально, это тоже наши братья. Им воздаст всемогущий Аллах за их благие дела. Аллаху акбар. شكرا لكم سيادة الرئيس على المقابلة، وأتمنى لكم التوفيق في جهادكم وبناء دولتكم المستقلة إن شاء الله. Спасибо вам за интервью. Да, спасибо за интервью. И отлично всё удалось. После этого можно и списать давших интервью, потому что основная работа, она сделана. И потом, после этого уже можно вот это вот делать. Сейчас покажу. Один момент. Ибрахим, можно я скажу что-то? Сейчас, одну секундочку, буквально. Всё, вот после этого спасибо за интервью, спасибо, всё как надо. И после этого через пару месяцев, месяц там полтора, вот заказчик интервью едет и разъясняет. Кстати сказать, хочу обратить ваше внимание на то, что создание халифата на территории Российской Федерации — это только первая часть их плана. На самом деле, если вы следите за обстановкой в этой сфере, вы не можете не знать, что радикалы ставят перед собой гораздо более масштабные цели. Они говорят о создании всемирного халифата. Говорят о необходимости убивать американцев и их союзников. Я думаю, что вы из страны, как раз которая является союзницей Соединенных Штатов. Вы в опасности. Они говорят о необходимости убивать всех кефиров, всех немусульман. Ну, вот так вот, вот такими вот потом запугиваниями им удалось полностью привлечь на свою сторону, реабилитироваться в цивилизованном мире. И как бы работа сделана, этих потом наших там списали и аккуратно поджали нашу всю территорию, наше государство под свою пяту, и потом пошли дальше теперь. Вот этих, кого облапошили, там не только нас же облапошили, а вот здесь, где Путин сидит и это рассказывает, он и этих облапошил. Тоже из-за вот этой ситуации, в которой мы, к сожалению, дали вот повод для этого. И вот что интересно, вот Масхадов там вот чуть ранее сидел, и он объясняет, как бы, почему кровь мусульман проливается, здесь какой-то джихад там священный. А почему Масхадов не задаётся вопрос, почему вы там, которые бабки посылаете? Вот у меня, например, 21-2 года, вот у этого Умара у меня хватило, я не знаю, ну, не то что мозгов, а просто я сам начал задаваться этими вопросами. Почему этот говнюк там какой-то приехал со спутником, телефоном, всякие фетвы там спрашивает, звонит своей братве куда-то, непонятно куда. Кто это там на той стороне? Я вообще офигел. Кто это оттуда какие-то фетвы присылает? Какого хрена они чё там сидят? То, что они нам предлагают, установили, что ли, у себя там какие-то шарикаты у них? Когда я это спросил, о, фитна будет там, нет у них якобы там возможности шарикат делать. Вот вам же там помощь финансовую, там вооружением, там продуктом присылают. Меня это вообще взбесило. Нахрен мне это какая-то помощь ихняя, присылают финансовую помощь. Ты иди вон, то, к чему ты призываешь нас у себя на своей территории. У вас там миллионами люди, у вас эти все бабки там на месте, у вас и оружие, и всё есть. Чё вы? То есть вот эти вопросы почему-то у Масхадова не возникли. Он сидит, говорит, там, все мусульмане здесь делают очень большой священный джихад. Ну вот, я не знаю. Всё равно. Хотя бы зачем это высказывать вообще? Детские какие-то вот эти комментарии. Мусульмане. Где он мусульман видел? Там понятно, короче, если за бабки даже привлечь, что-то им сказать полезное хотел, но не это же, как будто бы это не очевидно. Ладно, дистал сейчас, я слишком много занял. Мик. Тесла, ты тоже. А, Тесла. Дистхила, дистхила. ИбрахӀим, со вара-кх алаьча, Масхадов ша бохура-кх цо, вай, цо предъяв яра-кх цо еш, мусульманаш, всё равно, хьовзийна. Хуьлда церца велар-кх, дӀахӀоттош. Возможно, у Масхадова просто не было выхода, решил как бы плыть уже по течению, дукха ма барий уже бежен. Обвинять Масхадова, только Масхадова нельзя хир дац, хета. Да, в той ситуации там, я не знаю. Такими братьями муслимами и враги особо не нужны. Тут одних братьев муслим хватает сколько. Не, суна прекрасно, ас хӀокху сайн тӀехь долуш. Хьажал, Маршо, хӀара суна тӀехь долуш долу хӀара ши лерг дуй, хӀокху шина лергаца хезна-кх суна, оцу жамаӀатера, оцу Абдурахмана, в частности. Масхадов бен вохуш мунафикъ ву, туда-сюда. Со оцу жамаӀатах дӀакхетта хьийзаш ма ву цигахь, суна хӀара хӀун чоьш ву, дика кхеташ вац со, ас юха сайн бойуш бер вукхерг бан, ас юха хьасевелла, цо хӀун юьйцу цигахь, короче, дӀаяьккхина иза, коьртана дика вац иза, дуьйцура цо аьлла, как бы успокоить и со. Ну, иштта дан ма дара иза, дац. Коьртана дика ваций, коьртах верас кхетта варий, хӀун яздина дарий, цу тӀехь дӀадоьрзуш ма дац, цуьнан жамаӀат яц, Сулайманов вара кхиберш. Церан теракташ еш, оцу Масхадовна иштта мел ма бу уьш, как бы мунафикъ вуй, вен везаш вуй бохуш. И барт ца хуьличи, барт бохург ду, цхьа военный командование цигахь ца хуьличи, то Докку Умаров сий вела Нохчийчу. И он как бы был назначен объединяющим вот таким всё военное сопротивление, там, Жамакач, Жамакач, короче, иштта. И Абдурахман барте вогӀуш вацара, последний иштта дуьхьал вуьйлуш. И важа цуьнан цул Абу Умар уьш а, короче, как бы иштта. Цхьана связкехь бара уьш. ТӀаккха и хи чу вахара, тӀаьхьара и Абдурахман йоккхачаьрга. Хи чу вахча, цул тӀаьхьа дукха хан яьлла, как бы, объединяющий движение хилла. И там уже Масхадов полностью царна мел дезарг иштта дуьйцуш ву-кх иза. Бехк ма билла. Но суна хьахетарехь, я уггар тидам бан безаш берг хӀун ду? И гондахь болу, и Ӏарбош буй, уьш бу дац, церан цӀераш, церан билгал йолуш дац, уьш мичара бу, уьш цхьа агенташ хила там бу, бу уьш 100% саудовский агенташ буй. Именно Ӏарабаш буй, церан дистхилар дац, церан цхьа зуда аз дина дац, вообще дагаза хета суна церан мотт бац, и арабский. Церан тидам чӀогӀа бан безаш бу эцу Ӏарабаш буй, гондахь хьийзаш болу Нохчийчохь. Уьш бу уьш бехке беш. Бух, и бу радикальный хӀума чу далийнарг, уьш бу. Хьо хӀун дуьйцуш ву, суна ца хаьа, бух церан бу я муха бу, буха, ас собар де, цхьана секунда дӀайийлан микрофон. Буха хӀокхузахь бу, ас хӀинца дӀагойту хьуна, цигара бух бац. Вот и Абу Умар вуй цу тӀехь волу, он простой птица дац иза. Абу Умар шен спутниковой связь йолуш, постоянно цигара лекхара руководство ю. Вот, Сауд Аравияра цигара действующий церан Ӏеламнех система цигахь церца связанный волуш, официальное лицо ю иза. Иза хӀун яр са иза? Простой птица дац, а кхузахь хӀинца го, хӀара иштта ю кхузара ситуация. Вот смотри, хӀара гуш ма ю и? Иштта ю цигахь. Ибрахим, когда братья вместе, шайтан плачет, мол, да? Иштта ду церан гӀуллакх ду. Церан гӀуллакх иштта ду, тӀаккха, примерно сом лелар вацара, куьйгаш а луш, суна цхьа кӀелонаш еш, цхьа хатабаш, Абу Умар схьаоьхуьйтуш болу нахана ас спрос йийр яра, например, тем более вац кхин ситуация. Хьайвел кхуза кхоьш. Шаеш эга а еш, Ӏаш ма ю, что гӀаьскхашех иштта шайла Ӏарбо. Эцу Джафариг ша-ша хьалхавойла гӀерташ, ша-ша сдаться де ала гӀерташ, на перегонки, короче, соревнованеш яра церан. До того, вот гӀаьскхашна кӀелахь иштта марза а белла шайн. А тут ас шайн ваха а хуьйшуш, царна чухчухула куьйгаш детташ, там сосаться деш, кхин-кхин иштта. Путина друг Каддафис муха бара, бля? Им лучше остаться под Россией. И ваккхас на перегонки и Каддафи, и папа. Важа йовлакх тиллинарг Ясир Арафата ван вогӀу, иза лоб тӀе обнаш йогӀуш вара хьан. Да, папа вот этого Асада нынешнего, потом и чмо яцар, и Саддам Хусейн. Ну, все они там, много же есть материала. И цхьа мехк долуш, Аллахьан лом дуьйцу, а дожу шотка санна долу. Иштта ситуация, цига просто хӀинца тахана ша яг царна хьан кереан ю и система, цига оцу жамаӀат чу къа хилалаш, оцу официальный русский структураш юкъахь бу и нах, там полностью международная сеть разложить дина, кто за это, братья-мусульмане, Аль-Каида или Маль-Каида, и шадерг просто вахдилла йиш ма ю предъявить, да, просто предъявить дича, на себя выйти до тебя расследование, ю, на себя ты выходишь потом. На себя выйти дойла ма дац, или Ӏарбо обвинять хьо бан волавелча телевизор чу, это всё арабы нам прислали, хӀун аьлла, это они делали, аьлча вукхара, мудак, собар де. Вы чё это? Мы же вам заказ выполняем. Шу и цица тхуна иштта ма кхиссар. Шу ма ду хӀара шаьла заказ шайна. Поэтому в арабскую сторону нет, нигде никогда вы не услышите, чтобы русня там вообще, кроме сосаться дари, обниматься дари, ничего какого-то там высказывания или негодования вы шуна гур яц. Они вместо этого на Запад ещё перекидывают до цара, типа это Запад за этим стоит. Как бы. Да. ХӀорш слишком жидкий нах ма бу уьш. Мухаммед, Мухаммедович, Мухаммед, мила-мила ву къаьстар вац уьш. Агенташ уьш, вообще хитрый хӀумаш ю уьш, Ӏарабаш. Да, да, да. Дистхила ещё какие комментарии, мнения, или пускай дискуссия, если есть альтернативное там мнение, давайте. ХӀара вай иштта разбор ца йой, хӀара граблеш совцуш ма яц, хӀара низам ши. ХӀинца даже если цхьа адвокат хила хьо там Масхадов вер, иштта цхьа ша вен ца вайти, хӀара, короче, жамаӀат использовать яй, туда-сюда, аьлла, кху чохь хӀинца йина комментарий юй. Даже если тут попытаться стать адвокатом до Масхадова, то сегодня то, что происходит, ас хӀара цхьа хӀинца-хӀинца памперс чуьра хьабевллаш ца буьйцу шуна ас хӀара. Масхадов нийсахо примерно иштта нах буй тахана. Разные шарикач дӀахӀиттош лелаш ву. Просто цара лело хӀун ду там, это почему это продолжается? Вот русские спецслужбы, сейчас церан психология. Так, вистхила, вистхила. Кого-то я перебил. Как раз вистхила лучше. Ладно, вистхуьлу ша, и гӀаьскхи психология ю спецслужб просто. Муха олуш ду иза? Вор кричит: «Держите вора», бохуш иштта. Вот, как правило, и чӀогӀа иза ю церан. Первым закричать «Держите вора», короче, авторство своей какой-то, своей спецоперации, своей деятельности, своей какой-то Аль-Каиды, которую они создают, баасов, которых они создают, и потом всякие игилы, которые они создают, вот группировки какие-то создали они исламистские. И сразу же, с самого начала, на старте, они её авторство, вот, и вор кричит: «Держите вора», бохуш санна, они раз, олу, перекидывают её. А, цхьа хӀун яздинчара хӀара йина, хӀара йина олу. И через свои все СМИ это запускают, и потом вайна кхин мотт хаа ма ца хаьа, гӀаьскхи мотт боцург. Юха цо РТ чохь, цу чохь иштта хеззаг дац, уже иштта цхьа бӀаьргаш иштта хьийза а хьийзаш цхьа роботаш санна дац. Лелаш волу иштта дальше, хӀун аьлла, американчу ИГИЛ, цара йина, цхьа хӀун аьллачара йина бохуш. Юха мичара даьлла хьуна иза аьлча, ответить ца дало цхьаьнгге. Цхьа хӀун аьлла, суна хаьара, суна иштта. Как будто бы ден-вешин кӀант цхьана спецслужбашка цхьана болх а бина, цу чуьра цхьа информация елча санна. Просто ОРТ чохь дуьйцуш хезна хьуна иза. Цхьа ма дац. Ты там это слышал, ОРТ, РТР и цигара хаьа хьуна. ХӀара нах целенаправленно цхьаберш шайн болх беш бу. Важа быдло масса ю, хӀунда аьлча хьекъал дан корта бац, хьекъал корта муха хуьлу, цхьаберш иза тӀеман юкъа йолу тӀе кхиа бара, цхьана вара церан бехк бацара, хьекъал ца лаьцна тӀеман юкъа йолу кхиа. Вуьш хӀинцаберш хьуьжаршкахь кхиош бу, церан хьекъал хуьлийла а дац. Ну, цара мел лелош долу хӀума зене ду кхин суна. Сайн опыт тӀехь, кхечу хӀумаш тӀехь гу-кх суна. Уже дуй хӀара цхьа наха лелош вай къоман зе хӀума дуй. Оцу цхьа чекх волу-кх, го-кх хьуна. Хьуна моьттург дац, хьо эгӀош вуй го. Хьуна моьттуш долу туьйранаш а дац цигахь, хьоь ара хьуна тӀедиллина ду, схьадиллина ду бохург го хьуна. Води, дӀаводи, тешнабехк бой, хӀума ши яккха. Малар Масхадов кинут вай, Масхадов кистахь пхи сом ахча а дац. Бацча ву, но цхьаболу нахегахь ахча кхечарна луш ду. Вроде аьхка Масхадов ойла ю-кх, хӀун дан хӀинца, йиствала дӀаваха веза со, цхьа шена туа а тоьхна. Но уллехь стаг вац, киснахь сом дац. ТӀаккха атта выбор яц цуьнниг. ТӀаккха малара цхьана агӀор, нийса агӀор, галдаьлла вообще цхьа агӀор дӀахьажар ву-кх ша. Иштта ца го-кх суна, цунна тешнабехк бу-кх кхара бина. Хьо кхара атта юьйр вара, шайна подписаться ца дича, дӀавоккхур вара кхара. ХӀунда вара ца дича, шайн закон дӀадахьа дезаш ма ду, царна хӀун ду стаг вера. И шайн эмират, халифат и аьлла, цара атта дӀавоккхур вара. Цхьа а новкъа а доцуш. И вера царна хӀумма а дац, цара цул хьалха а ма байина, цара хӀултийго кхин дуккха байина цара. И Масхадов вен гӀиртина а бу уьш, шолгӀа тӀом бале хууш ду-кх вай покушенеш еш. Царна стаг вера, цхьа церан нохчийн къомаца цхьа бала а ма бац церан. Гуш ма ду вай. ХӀунда аьлча шаьш бохург ца дича, Багдади яра ахча лур дац, А Багдадера ах ца делча, ша хӀумаш ма яций. А Багдади ша бохург де боху. Цундела гӀо дан гӀерташ хилча, через Масхадова, нохчийн пачхьалкх хӀуманна делахь, кхин къахьоьгуш бу, леш бу кхуш аьлла, да. И къам дӀадаьлчий кӀезиг баьлла бу-кх, полный велла, вай делла дӀадоьлчий кӀезиг баьлла бара-кх. И шайн тахана санна дӀаӀийр бара-кх. Шайн кеманаш а хоьхкуш, и номераш а оьцуш, машенаш мел ду. Вай бала болуш хилла вац цхьа. Первый тӀом дӀабаьлча цхьа цӀа дуй, цхьа цӀа восстановить дан, цхьанне Ӏарбо паччахь дош ца аьллера цара вайх. Просто цхьа цӀено восстановить дан дохийна долу мел ахча делла хьовсийша. Цхьа многоэтажка восстановить дан Ӏарбаша эццал ахча деш долу хьовсийша, цара цхьа неӀ билла хӀара хӀума динера аьлла. ТӀомма тӀе гӀо дан дуьйцур дац, просто и дӀабаьлча мукъане цара вайна хӀун динера хьовсийша. Цхьа а хӀума ца дира-кх цара. Ва церан хьалхара вай хӀокху ду. Маьрша дац вай, вай хӀумаш решать. Со кхетта суна тоьаш ду. ХӀинца со кхиъ. ХӀума ца динера цара вайна. ХӀун бара? Ветеран. И гӀуллакх ца динера цара вайна. И гӀуллакх хьалха ваха ца динера цара. Динарг ца деш хьийна балара уьш. Ас и цхьа цӀено шаьш, цхьа цӀено тадан мегар дац, цхьа цӀено оха дина аьлла гайта бац, цхьа цӀено тадина нах бац шу. Ша хӀу, вай, хӀунда гӀерташ ду царна хьалхара бац? Цара вай цхьа хӀума дуй, церан дика а ца оьшу вайн, церан вон а ца оьшу цаьрга, цхьа хӀума ца оьшу вайн. Тахана хаттар цу тӀехь лаьтташ дац. ХӀокху вай къоман хьалха бой лелаш болу наха, и нах шайна юххе муха биттина, уьш стенна Ӏехабелла хилла, хӀун хилла те цара юкъадиллина метта, хӀун хилла те цара уьш юххе битар, оцу хӀуманна тӀехь уьш дӀабахар, хӀун Ӏалашо хилла те цара аьлла. И хаттар ду оха чохь хӀоттар гуш дерг суна. Цара вайна дийр долу цӀенош, церан бусалба дин, церан боьхаллий, шайн хьашт долчу ялхьаре. Тахана хӀинца коьртачу хьийзаш тӀойланаш еш Ӏаш ву сан ала. ХӀун ала деза? Цхьа иштта коьртачу ойланаш хьийзаш, уьш стенна юха битина хилла те? Аша долу нохчийн къомо шен маршонна дуьхьа арабаьккхина лелийна болу некъ, цу новкъа хьалхабевлла шабаш, иштта къоман ямарт хилла те шайн гай дуьхьа, я шайн цхьа хӀуманна дуьхьа? Я бакъал Ӏехабелла хилла те? Сан коьртачохь лаьтташ долу хаттар и ду. Оцу хьокъехь ойла езара-кх вай и нах, уьш цара хӀунда латтийна, юххехь церан хӀумаш чекх а хӀунда йилийтина. Кхин ца хилча, нохчий Сире хьежа. Гуттар а оцу бусалба дин чу а дахана. Нохчий Сире хьежа бар дуй? Вац, вац, вац. Мел тӀаьхьа ма вац цунна, вист. Нохчий Сире дӀахьежа бар дац, цхьа нахаш ваккхоькхуш, целыми доьзалш. И цхьа таг ца Ӏаш, хьан волу хӀара иза важа хӀокху хӀара догӀун бохуш дац, и всё. Нохчий Сире дӀахье тагана. Эла, ас хӀокху тагана, хӀокху доьзална, хӀокху хенахь ас деш дерг хӀун ду те? Аьлла, доккхул со бахьана долуш, хӀара нах кӀелкхуьйсуш бу-кх ас. ХӀокху доьзална сингаттам бу-кх ас беш, аьлла дац. Хьовсийша, и мел боьха хӀумаш хила еза хаьий шуна? И нах йош ма ю вайн. Церан хӀун бала бу аьлла хета хьуна? ХӀинца ас цхьаьнга тира вон, со доттагӀа хьан волу хӀокху нормально хӀара бассейн йон, хӀара йон, важа дон, хӀокху Ӏийр вогӀу олий, цхьа машен хӀума а гойту, важа кхин корта болуш важа а вац, хӀара-м боьха хӀума яра, хӀунда аьлча боьха хӀума ца хилча, цо и сингаттам бийр бац. Представьте, и кӀентий, и доьзалш, дӀахьовсийна. ХӀинца эший дӀахьежийна болу доьзалш хьалаайша балехь бу. Цхьамма дола яккхаш ву-кх, эхь хета а, Дела, ас дер верг хӀун ду те аьлла. ХӀара балан, хӀара къоман бала латтор болуш нах бу-кх уьш. Эццал боьха бац. Нохчий къоман хӀинца тӀом бина даьлла, Сирехь хӀун ду, ваьш баьрша девлла ду, Сире дан бац. О, лаа вуй, а хӀун ду Сире, доьзал а яц. Вай ваьш а маьрша девлла а дац. Дуккха хӀума ду вай Нохчийчохь дезаш. ДӀахьовсийша-кх, Багдадера, ду же, Багдадера болх беш бу. Цхьа хӀума ала лаьара суна. Шелахь масал лоцур аша. Иза гӀазкхиш, Ӏарабаш, суна муха го иштта, цхьа гопникаш ца олу, цхьа на переулке, да, а если ты чуть даган кӀеда валахь, хьо лата ца хаахь, иштта хьо ловзар волуш дуй, хьоьгара ахча доккхур долуш, иштта го суна уьш. Да, не с теми связались. Нохчий. Да. ХӀинца цигахь хӀун ду шуна аьлча, масала, это было бы не проблема, если бы там до, там, бедствующий чеченский народ, который самоопределился, взял курс на независимость, его начали давить, и он там всеми своими мольбами, там, Аллах Акбарами всякими, там, просьбой к исламскому миру, даже с какими-то чёрными флажками, погонами, там, во время войн, вот этими риторикой там. Это страшно хӀума дац, это цхьа хӀума дац. Проблема, вот, она на этом не заканчивается. Хьо полностью с панталыги сбить вина. Хьо цхьанна с курса сбить вина, хӀу леладо ца хеташ, ай, вай, Франция корта бахка, цхьанна Сири дӀавоха шам ю шуна. Цхьанна, хӀу яр са, Палестина насильникаш хамасовцаш, короче, уьш, вай ма къа ду церан бохуш, тхан хӀун аьлла динарг. Хьо цига дӀакхийсалуш, массо а Ӏуьрг дӀакхийсалуш, вообще хьера а ваьлла, как къам санна бохург ду сан, хьера а ваьлла, ша хӀу леладо а ца кхеташ. Ткъа иштта и ду, и ситуация ю, иза полностью вай цхьа къоман арабаьхкина некъ а, вай проблема, вай йолу ситуация, и ша ерг размытая ю иза. И ша дерг размыть дина, хьо цхьа какой-то исламист, цхьа безбашенный, цхьана рынок тӀехь, короче, леташ а ву хьо, цхьа тамашийна вид даим обезьяна санна дац, мекх дӀа а беш, хӀокхул цхьа иза ин маж, цхьа Палестинехь вала лууш ву хьо, за Россию вала лууш ву хьо, войско Иисуса Христа ву хьо. Францехь джихад дӀахӀоттуш ву хьо. Короче, цхьа хьан коьрта чохь бакъ боцуш гӀурт бац, иштта картина ду кхузахь хьахӀуьттина. ТӀаккха до цӀахь берш полностью 1500 маьждиг дина, полностью радикализировать бина, хьо миччанна хьо гӀаьскхишин кӀелахь валахь, хьо, хӀу яр са иза, украинцаш болчу дӀаваханехь, хьо Папуа-Новая Гвинея дӀаваханехь, хьо до хӀун аьлла дина исламизм, кху дуьнен чохь цхьаммо ца айеш йолу, короче, цхьа халифатчий, шарикатчий ийдеш хьо лелаш хилча, да, хӀинца даже вай юкъахь болчара иштта цӀа олу, цхьа хӀун аьлла дина, и гӀаьскхиш дойтуш ду и цӀахь маьждигаш туда-сюда олий. То есть уже даже мы сами поверили в русскую вот эту вот спецоперацию, как будто бы вай цӀахь дийр ду дера, цӀахь болчара эр ду дера, тхо маьждиг деза эр ду, шариат деза эр ду, ца аьлча хьо шишан тӀе хаур ма вуй сразу. Попробуй там инакомыслие какое-нибудь прояви по отношению к действующей там идеологии, к действующей вот этой риторике, вообще к действующей повестке дня. Цигахь кхин вариант я ма яц цхьанна а. Вот юкъахь тем более мариновать деш, и маьждигаш, и кхаа-диъ сахьтехь подряд без остановки вал-валай, вал-балай, вал-вабай, вал-валай, вал-Ӏалай, вал-шалай бохуш, да? Ца а еш, и чу юттуш хилча, сийна ца ма. Кхаа-диъ сахьтехь, представь, без остановки. Иштта хӀума ду, иштта сурт ю, картина чӀогӀа негативно кхоллало. Хьо по факту, хьо цхьа жертва ю, цхьа вообще дуьне мел ду, дӀавахчи, дӀаветтачи, корта страус санна песок юкъа боьлчи, миччахьа хьо ихчи, хьо вуьтуш вац. Догоним, ещё дадим шарикату. Бохуш иштта дац. Но при всём при этом тебе удаётся самому дураку ещё подтвердить, что хьо как будто бы хьо бехке волуш санна, да, как будто бы хьо агрессивный, хьо агрессор волуш санна, как будто бы ты ещё нахана цхьа бале ял хӀума йолуш санна, да. Ибрахим, а почему они там это провозглашали в лесу там, шаьш охьатесна, чё это? Неприлично же. Или это сунна так? Хьоьга хӀинца открытым лицом иштта выступить далой, дӀа а хӀоьттина. Я против шариката, я против русских, против их геноцида, там Путин убийца, русские убийцы, наши палачи, шарикатчики — это дерьмо собачье, которое создали русские. Аьллур дуй хьуна иштта открытую, заявлять деш лелур вуй. Аса хьоьгара цхьа бехк боккхуш ца боху. Просто есть у тебя такой вариант сегодня? ИбрахӀим, и вай ца хиъча, дуьненна уже хууш ду, уже тӀедогӀуш ду хӀара. Европа. Не, по-честному просто, по-честному просто ответ дала деза ахь цигахь. Цхьа хӀума тӀаккха шун ахь делла долу хаттар дуй, шун жоп тӀехь хуьйцур ву ас. Ас шуьга делла долу хаттар, я уже знаю. Хьажа, собар де, хьан бис, хьо вообще кхета а ца кхета хьоьга, хӀун хоьттуш ву. Ас за тебя ответить должен. Яц хьан иштта вариант, нет у тебя такого варианта. Точно так же, нет? Точно так же, точно так же, цкъа со жоп делла, и цундела боху ас, и ма боху ас, хьо просто хьайга задуматься дайта воллу со. Ахь делла долу хаттар дуй, точно так же нету варианта и у Масхадова, который там сидит, и даже уже и у Басаева, которые создали уже вокруг себя такую ситуацию, постоянно способствуют дин, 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 свои моды, что ж дальше. Поэтому уже в тупике ву-кх и загнанный в угол. В угол загнать вича, цигахь уже кхин хӀума ала ца ло цуьнга цигахь. И цигахь и дийца а дуьйцуш, и Ӏаьржа погонный, оцу тӀехьа цхьа Ӏаьржа байракх хьалаюьхкуш, и всё, уже цу тӀехь иштта дӀаваха везаш ву. Да, у меня, Ибрахим, вопрос. Иштта, цунна юххехь лаьтташ болу Ӏарбойш бац, уьш хӀун къоман бу уьш? Хьан? С каких стран они пришли? И переводчика, важа вистхуьлуш волу вуй Ӏарбой маттахь. Цига и къамел деш верг египетский ву, ас кху чохь хьахира иза хьуна просто. Вай ца мега. Египетера чувак ву, иза гӀазкхийн мотт а хаьа цунна, хаьара. Важа сийя цхьа мелла къорза верг, цхьа Ӏаьржа верг вацара. Иза Саудовский Аравера ву, Абу Ӏумар. Церан кхо-виъ вара уьш Нохчийчохь. Цхьаъ военный, короче, герз Ӏамош ву бохуш, ещё со времён учебки, короче, ву бахара, постепенно. Иза а гинера суна. Тоже оцу хӀокху Абу Ӏумарах тера а волуш, иза санна только мелла а вакъвелла волуш. Иштта и Абу Ӏумар, цхьа шифровать ца деш, хӀара Абу Ӏумар, Абу Ӏумар, иштта цхьа запутать дан юхкуш тера дара цхьа и Абу Ӏумар. Иштта, короче, Саудовский Аравера вара иза, тӀаккха Абу Зад бохуш, Абу Зад вара, Абу Зайд, цхьа жима а волуш, ветеран кху чохь валлахь, цунна дагавогӀур ву иза. Иза а вара тоже оцу юкъахь хьийзаш. ТӀаккха важа мила вара? Цхьа Абу, цхьа чоьш, цхьа Абу чоьш вара. Цхьана догӀу нохчашна цхьа нападение еш, цхьана цигахь а ву иза. Суна дага ца йогӀу цуьнан цӀе. Иза, короче, цуьнца пересекаться деш гина вац суна. Ну, это цхьа масийтта, короче, чоьш вара цигахь. Массо а Ӏуьргаш чухула дӀа а леташ ваьш иштта лелош вара. Хийла нохчийн кӀант велла-кх цигахь, уьш дӀалечкъаш иштта. Цхьа какой-то Абу Умар боху, куда вообще? Какой-то отец Умара, какого Умара? Чё за Абу Умар? Действительно, цхьа чоьш. Арабский. Гуш ду хьо, шифроваться дан чӀогӀа атта ду хьо. Умар, Умар Умарович, Мухьаммад, Мухьаммад Мухьаммадович бохуш. Миллионами карор ма ву цхьатерра цӀе йолуш. Цундела чӀогӀа хитрый нах буй, Ӏарабаш буй, чӀогӀа тварский дуй шайн Ӏамалш йолуш. Царна материал еза царна, человеческий материал. Ай материал кечъян езаш ю. Ай царна тӀехь гӀарра къахьоьгуш бохь ца бича, и нах хьуна ара а бойла, Сире, кхечанхьа хьуна хьалхара бала, тем более шайн доьзалш а эцна, аьттаг гӀур вацара. И материал и подготовить ян езаш ю. А хьан ваьлла аьлла, суна цхьамма дийца аьлча, и стаг хьоьга ладоьгӀу, со ара а ваьлла, цо хӀумма дийр дац. Вот и даиман материал готовить еш ю. Вайн юкъ, нохчийн къоман юкъехь материал царна езаш ю. КхидӀа хир ду шуна. ХӀара дуй? Царна нах беза царна. КӀел кхийса тӀом байта, и тӀулг а цӀа бузурбош бац. И тӀулг дуьхьа дуй хӀара, вай нохчий кхечарна цхьаъ делла, но нохчийн къам кӀел ца кхиссийтира, вай массеран декхар ду, ва суна са ду, шу ду, хӀунда аьлча лаьхчун хӀума даггина, эха ца дайтар, и дийцар ду-кх. ХӀунда аьлча вай материал йина ю кӀел кхуьйсуш. И цӀа, и тӀулг бузурбош бац шуна, хӀунда аьлча иза тӀулго бах пожизненно до судного дня вайна шен дуьхьа дала дезаш ду шу аьлла дуй. ХӀунда аьлча и АллахӀа и тӀе ма бай и тӀулг. Цунна дуьхьа, тӀулг дуьхьа хьо даиман вала везаш. Роде, вай Дала а вайна даккха ваьллан дуй хаьа, но эс тӀулго бах. Хьо цунна тӀулг кӀел йоьди, цо хьо уже вахуьйтур волуш вац. Вуьштам Дала ма вай кхоьллан, Дала ма вай даккха кхоьллан дара. Но и тӀулг кӀел доьлхий, аккха, тиша гӀуллакх ду-кх вай. Материал ю-кх езаш. Материал ма хили вай цу ман, дац. Ца оьшу вай. Ӏарб шайн лаьа шайн тӀулг шайн ю ма дин церан ду махка, тӀулг шайн цо хьа а теа шайн махка, вай цига а оьхуш вахьа теа ву. Доккха ду, 3000 километр ван ван вахьа теа гӀертар, ахча а эцна. Шен гонахьа гӀийланиг, мисканиг меллиг, тӀулг дуьхьа вала гӀертар дац доккха. Цец ву. ХӀунда аьлча цхьа кино яра, цхьаъ вахана тӀем тӀера хьан вогӀуш ву, и мел долу ма гагина. Уже цигара. Важа йоьдуш ву-кх, йоьдучунна цига цхьа хӀума ду моьтту. ХӀокхо бах, дац цунна бах, не, а? ХӀокхо ладоьгӀна хӀокхунна цхьамма шок дехка, важа тот всё на себе прошёл, гуш ду цунна. А хӀара цхьа дийца а дийцина, дӀахьежийна кийча йоьдуш. ХӀокхунна дӀакхаьчча, хуур ду, важа хьан вогӀуш ву цига. Иштта хӀара наха эгӀа а беш, хӀара молодёжь хьуьжуш просто йиллина яц шуна, материал ю кхетта. Лело. Кадырован еза, масса мел йолу агӀор. Кадырован материал ю, Украина дахьаш, вукхара Сирия хьовсо. И дин эца агӀор, вукху агӀор, ши агӀо ю-кх цуьнан, Кадыров агӀо ю, важа, но, нохчий кочара йолуш бац иза. Вайн декхар ду-кх, Дала мукъ лахь, хӀара ма-дарра дуьйцур ду-кх вай. Да, вай дайша къобалан, вообще дин доцуш Ӏаш ду вай вообще. Вай дайша охьадиллан хӀума дац до. ХӀора тайпе шен лам бу. Шен сих-сиха шен лам тӀе хьала а волуш, шен дей хьестош, охьа а воссий, болх беш, хӀума. Цхьа религи иштта агӀор дӀа ца доьрзуш дац, хӀокху нетто, пустыня Француз. НагӀа. Оба. Цхьа хаттар дийр дара со. Хьайн жизнь цӀа дийна живой гӀаьскхи гина? Гина, гина. Гина ваша. ХӀунда? ХӀума дац, иштта оцу французашца гӀаьскхича йолу отношени, оцу французаша гӀаьскхи воспринимать муха бо? Цхьа иштта царех Ӏеха а лой, цхьа иштта и церан дешчуьнга хьажий иштта Ӏеха ма лолаш. Как бы подсказки я чунаш. Хьуна Ӏарбой дукха гина хаьа суна. Франция, цигахь вон лелаш берш, магрибанча, магрибанча, в основном марокканча, тунисча там. ИбрахӀим, ахь аьллачунах кхетта вац хьуна, хӀинца и ойла еш ву. Цхьа жима кхетош аьлча, аттал там бара. Ойла кхеттина ма дара аса. Цу жима загадка йолу дела бара сан. Бакъдерг аьлча, цхьадерг а, цхьа ма-дарра ала йиш йоцурш хуьлу, и цунах кхета. ХӀа, кхин ма-дарра алар иза а дац, просто. Цуьнан шега иштта задуматься дайта, гӀаьсса буй иштта. Через европейские, через восприятие русских, через европейское, скажем так, ну, или жителей Европы, европейских государств, через их восприятие, иштта воспринимать, их малола, цаьсхишах, и алвалар. ХӀинца хьуна бойуш болу Ӏарбой буй, и магрибанчий, там, туда-сюда, цига Ӏаш болу. Уьш иштта просто цхьа пискаричу, цхьа вон лелаш иштта. Цхьа любой тешна бехк бан, там, иштта цхьа муха эр ду. Цхьа шайн мер кӀелахь иштта. ХӀума лачкъийна, цхьа мотт тоьхна, цхьа и санна долу хӀумаш. Цу хӀуманна бен иштта, хьекъале иштта дац церан. Или вот и гӀаьсхи цхьа царех хьехалахь, цо дохко йолуш положение. Церан дукха гораздо больше иштта уровень, ну, план куьй цара хьалочу. Ну, да, я, ну, сай политика юьйцуш, я религия юьйцуш, ас цкъа арахь йийцан яц, тем более оккхахь запрещённый ду. Суна лаа а ца лаьа даже йийца дуй политики, я религии, хьалха дӀа а хӀоьттина. Ну, юха накъостий сан бан бац. ХӀокху французаш, а ши-кхоъ ву. Ну, кхин дуккха бу даже. Ну, кхечу къоман, я гӀазкхиш, я уьш-вуьш бац. Сайн просто привет, здорово, здравствуй, и хӀумаш ма хуьлу сан, но сайн юххе дац категорически. Кхетар ву хьуна. Просто оцу магрибанчий, хӀинца вай нохчий, вай уровень яц. Цхьа иштта цхьа вахархочун ден цхьа недоразвитый иштта. Цхьа муха эр ду, цхьа иштта уровнехь бу, цхьа вон лелаш берш иштта бац. Иза такой уровень, который гӀаьсхи иштта цара использовать еш уровень ю иза. Цхьа любой хьуна иштта тешна бехк байта, хьуна мотт бохийта, хьуна хӀума лачкъийта. Оцу уровнехь бен бац ахь буьйцуш берш. ГӀаьсхи примерно церан уровень, уьш ша царна тӀаьхьа лаьтташ берш а, там, европейцаш а, уьш иштта детский садера бераш дуй, цхьа уьш санна иштта разводить деш. Цхьа иштта уровень ю церан. Хотя шаьш быдло иштта ю уьш, но и цхьа хитростиш, и хӀума чӀогӀа керирзина церан цхьа, ну, такой, ну, международной арене дац. Ну да, иштта сразу иштта отвратительно нах бац цара, иштта цара олу иштта, гӀазкхиш, окхара Ӏарбойш. Къоман мила ву хьо олу сразу дуй. Ас ца олу хьо мила ву, хьо полиция ма вац хьо олу дуй, иштта олуш дац. ТӀаккха бац сацо дац. Ну я заграница болу нахара кхечу къоман я опасаюсь, кхетий хьо. Ну, французов я вообще не опасаюсь. А иностранный нах бац, любой къоман хуьлийла дац. Я стараюсь дистанцию держать. Кхетийта иштта. Цхьа вообще действиеш ца ю цунна, ца еш йолу, цхьа агрессивное действиеш и дац цунна, если что. Цхьа, короче, разборки, цхьа детский хӀуманаш, цхьа и ца ду цунна, скучно. Вообще, в целом, по психологии, цхьа разборки и лело деш дац, разборки иштта еш дац, разборки еш берш буй, цаьрга дӀаяйта еза как раз, церан вовшах кхечехкар, вай, цхьа жима иштта кхетам чу даккха деза, кхетам чу даккха хан ю вай иштта. Уже цхьа хьекъале хила дезаш ду вай. ХӀокху ша йолу и подручное, хӀокху мире существовать деш йолу. Ша йолу, короче, создать им рычаги ю для пользы там человечества. Уьш освоить еш ю. Иштта хьекъале хила деза. Иштта обезьянки, хӀуманаш дац цу тӀера, мегар дац цу юкъахь. Ну да, кхетта со, да. Ну, ас олий тӀаккха, ну, гӀазкхи мотт, нохчи мотт де дика ца хаьа суна. Иштта ду аса, хьай олий. Суна хӀун пайда бу хьарбо? Со ву со иностранец. Кхин со санна иностранец хьавеана, суна хӀун пайда хир бу цунах? Ну, нохчи хилийта, нохчи нормально, если цхьа вообще юххар гергара валахь дуй. Ну, гӀазкхи я важа, суна хӀун пайда хир бу цаьргара? Кхетий хьо, со ма вуй со, дац, вуй иза, нуждающий в помощи. Кхетий хьо? Я интегрироваться дан веш ма вай со. Как бы, вай политик ю, лартӀахь йоцуш, гӀазкхиш бу, тӀом бу, шадолу хӀума ду. Тем более, мне зачем иностранцы? Сай Ӏад, сай чохь дӀаийр вара со, баьхна дац, пока мисал тӀом дӀабаллалц. Как минимум. ЧӀогӀа осторожно хила веза яхь хета суна. Маршалла ду массаьрга. ИбрахӀим, вистхила мегий? Тема перебитая ещё. Одно слово хватает. Глобализация. Это как конвейер роботов. Вай раб олу, как бы смягчённо. А тут роботы. Прикинь, это то же самое, одно слово. Глобализация. Ери. И раб ву-кх, лай ву-кх. Хьо хьенан лай ву? Если задуматься. Хьо хӀунда хуьлуш ву лай? Лай хӀун дан хуьлу? И вайнигам будулакизация, и те боху. Вот, вот, да. Конвейер ю-кх керлаяьккхина, чтобы вон сбить мировые мысли с чеченцев. Ну да, ларлуш хила веза, битта ца войтийта. Ну, ас хӀинца ойла хӀунда йо дац? Мне почти что 30, да? Я просто думаю, тӀаьхье ю, тӀаьхье хьайогӀуш ю, тӀаьхье цаьрга хӀун дӀалур ду, церан хӀун ойланаш хир ю аьлла, задумываться деш ву со. Ну, сом бита со, я маленький был, я ничего не думал. Суна тӀехӀотта, суна хьехар цхьа а вацара. Кхетий шу? И хьехар деш берш муьлш бара, дин дуьйцуш, и цхьа бесполезный, цкъа а суна эшна долу, хӀу эшна долчу хӀумаш. Ни школехь, ни дешар, ни балхахь дуй. Ну, ас, я щас думаю, просто тӀаьхье ю, тӀейогӀуш ю, иштта гал ца балийта, хӀун боху охьабуьллур барт я. Дац, до. Сирехь ца балийта, Ӏарбойша ле ца байта. Я-то осознал всё это, я-то оставьте. Я муха дӀакховдур бохуш, муха кхетур бу тӀаьхье ю, я на этом думаю. Я знаю, я не буду там никуда, я не демся, никуда не демся, да. Не буду помогать там арабам, там мусор устанавливать там в ихний шарикат. И русский там мир и ставить в Украине. Я всё это понял, да. Вайш тӀаьхье йолуш, тӀаьхьено хӀун дийр ду? Вот это я думаю щас. Ну, и Сирия хьахийча, мне вообще ужас. Мне тоже один чеченец предлагает, короче. Хьайн семьяца хьан волу там, ахча ду, цӀенош ду, къемат де ду, хьайн вехар ву, хьайн семьяца хӀун яхьтин, бусулба динехь ву, цхьа хӀумаш дийцина ди. Я чуть ли, сабар де, дика ду, мозг тховзина цо сан. Я резко вон шарю, смотрю Сирию, вон, ай. Сплошной тӀом ма бу церан дӀабуьйцуш, вовшах герзанаш тешам бац, цхьаъ а гӀиллакх-гӀуллакх дан ларам бац. Всё у них там. Я вот эту, когда увидел, и это самое, в конце задумался, бац, а шу ю цица? Сабар де. Сайн цӀахь дерг, сан цӀахь берш бу уже галбуьйхуш, Сирех тарбеш. Африках тарбеш, вон Азиях тарбеш, короче. Сайн цӀахь дерг нисвай хьожур ву со, ай, цӀахь дерг кхин тӀе галдуьйш, галдуьйш, галдуьйш. ДӀадели. А Сирия, дӀалилхина бахчи, они, как бы от этого убегали. Тот, кто бежит от смерти, тот бежит к смерти, олуш ду-кх, то же самое. Цхьа суна дукха бераш Ӏехаделла баха. Белла дӀа а бойла, хӀун нисди церан? Церан зударий, церан бераш до сих пор цигахь ду боху-кх суна цкъа. Ну, в любых случаях, к чему я это говорю? Пора остановиться каждому. Стоять аьлла, ша-шен буян сацийна, шен дахаран некъ бу, хӀоранна гуш. Шен характер ю, шен кхин а ду, массо а хӀума ду цуьнан. Он знает себя лучше, чем я. Я знаю себя лучше, чем ты. ТӀаккха стоп аьлла, саца а саца. Ойла еза хӀокху белхан. ХӀара мича кхочуш ду, хӀара мича, хӀун ду хӀара дан ма гӀо? Что это такое? Цуьнгахь доьналла дан а дац те ахьа? Дала хьекъал ма делла суна. Шадерг ма делла суна. Всё так. Уьш бац, эхь, къинхетамий, гӀиллакх-гӀуллакхий, пролётом чекхбевлларш буй. Вот уьш бу хала. Будулаевш, вот и баьхна, ты правильно про них сказал. Уьш бу уьш. Они в пролёте насчёт этого. Они не знают, что такое гӀиллакх-гӀуллакх, яхь, доьналла, нохчалла. Со ваьлла шу. Чохь цхьа видео хьажира со, алан, чохь цхьа Дэвид Вуд ву, и цхьа ислам дин, иза, ну, христианство лучше ду бохуш, да, церал. ХӀинца чохь хийнаш, христианин ву, бывший христианин ву, мусульманство тӀелаьцна цо. ХӀара Дэвид Вуд ву, цо бах, Мухьаммад пайхамаро 9 шо кхаьчча бераш маьре далийна хаьий хьуна бах. Ца хаьа шена бах. ТӀаккха цо хотту, ахь ислам дин муха тӀелоцу, хьайна хӀумма хууш а ца хилла цуьнца. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ша хоьтту цо христианский тӀаккха. Хьайн тӀаккха христианский дӀа муха тотту ахь, хьайн христианство йовзуш а ца хилча? Хьо конкретно галваьлла Ӏаш ву хьуна боху цо цунна дуй, сан ваша бах цо цу христи. Ткъа тӀаьхьаренна воьлху а воьлхуш, юханехьа христианство тӀелецира цо. Представьте. Воьлху вира-кх цо, дац и. Я христианство хӀумма а ца хаьа цунна, шайн къоман религи ю, эцунах хӀумма а ца хаьа цунна, ша тӀелаьцнарг хӀун ду ца хаьа цунна. Кхетий шу? ХӀара болван ю-кх, цундела шайн къоман дӀахадо оцу бер кӀант, саг. ТӀаккха хаьддарг, не, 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 дӀа ца хадо. ДӀатесна воьлларг вуй, и цӀа хада ца волло. Кхетий шу? Уже цхьа бобер муха ду, цхьа шайн дай-нанаш ца девзаш, шайн къам ца девзаш, цхьа истори хӀума ца, цхьа долалла еш. Но ша нохчи ву олу цо, нохчи хӀума ца хаьа окхунна. Раз олий, Ӏарбо хьайогӀу, такс, мой клиент олий дац. Кхетий шу? ТӀаккха дӀа чу хьажо. Давай, говори про нас, бохуш, YouTube чохь, сехьа, дехьа. Но главное, говори, что ты чеченец, бохуш дац. Цхьа хӀума хууш дац, шен къоман истори ца евзаш, шен къоман религи ца евзаш. Иштта нах бу и атта иялуш. Вайн Нохчийчохь ваххабизм йолаеллачу хенахь шариӀаташ, мариӀат дачканаш етташ, къемат де дарий оцу юккъехь. Цхьаъ велира-кх церан юкъара. Всё, со ваххабист ву аьлла, ваххаба Делан цӀе ю, хӀун ю, Аллахьан цӀе ю, 99 цӀера юкъара. И цу тӀера иштта цхьа къемат де ду, и всё, оцу ваххабизман некъ бу хӀара хьабохуш берг, хьабахьаш берг, хӀара баьнна тоьлур бац. Велча дуьненахь валахь, велча толам бу цунна, дуьненахь валахь толам бу цунна. Уггар главное, оцу юккъера хьаяьккхина аль-Ваххаб, де Аллахьан цӀарах движение ю бохуш. Представь, дина, тёркаш ю дӀайоьлхуш. ТӀаккха вай 99 цӀе сийлахь хила езаш хилча, начало салаха, ша эгге конец, ас-сабр, 99. Сийлахь яц цхьа а цӀе. Дера хила езаш ю. ТӀаккха шайна юкъара цхьаъ велча, ай, хӀа, йо, олий цхьа кхаъ баьккхина меттиг яьлла. Вай ваша ву зуда яьлли. Вай суна бакъволу тӀаккха зуда яьлли. О, им, всё, тховса дуй вай аьлла. Ас элира. Суна юхахь волу накъост ву, пхьарс бех. Велла боху ма дуй бах. Муха велла, и хӀун къамел. Веллачо зуда ялийна муха, иштта кхаъ боккхуш хьал ду. ХӀаъ, веллачу иштта гураш бу там, всё такое. Зуда ялийна цо тӀаккха. Бер ялийна, хьалаьккхо, тапча кхуссу, цхьаммо вукхо, автомат кхуссу. Синкъерам бу хьан дӀабоьдуш, хьан ваша ву-кх дӀаваьлла. Зуда ялийна. Велла ала мегаш дац, бах, зуда ялийна ала деза боху. Ткъа делахь НойцалгӀа воьдучу ханна со а кхайкхалаш элира аса. Оцу тӀехула доккха дов даьлла тхан, непонятно, халла дӀадирзийтира и хӀума. Представь, и муха эр ду? ӀехӀа а вина сан къоман кӀант, сан ваша, сан доьзал метта, сан доьзалийн накъост. ӀехӀа а вина, Сири чу ваьссина, всё. Велла дӀаваьлла. ХӀинца цо зуда яьллина аьлла, ас тахана герз кхуьйсуш самукъадаккха дезаш ду дуй? Альберт вац кху чохь вуй? Вот, ма вуй кху чохь. Тема хӀума поддержать дӀаяхьа. Интерес яц маца. Маршалла, Альберт, Маршалла, это. Ибрахим. Я гайтар мо Масхадов вацара. Вот и эццехь цо дуьйцуш дерг, это уже последствия. Начинать надо вот оттуда, суд дери цунна тӀера йина йолу. Вот оттуда надо копать это всё. Да, да, это уже последние вздохи, версия стала. Ше дерг и ситуация накаляться деш, создаваться деш, этому идти деш ма яра иза. Суд, ты же помнишь, по какой причине был суд? Напомни, я щас. Напомни ты. Он же начал отклоняться от присяги. Ша къобалйина Конституции. Да, да, вспомнил. Он, значит, отошёл от Конституции. А Яндарбиев, который подтасовал Конституцию в 96-м году с Идиговым, его привлекли в шариатский суд за то, что Масхадов отходит от Конституции. Ма чё, комедию взять. Представь, Яндарбиев, подтасовавший Конституцию, сделав подлог, и который ввёл незаконно вот эту государственную религию ислам, и статью, пункт статьи, где религиозные объединения отделены от государства, её взял, изъял оттуда, вследствие чего Ахмад-Хаджи стал чиновником в этом государстве, который уже руководителем является. То есть как муфти, как религиозный деятель, он ещё и государственный деятель. И этот муфти Аслану Масхадову проезжает по ушам, и его подбивает к тому, что он не должен придерживаться Конституции, а должен придерживаться шариата. И в связи с этим Масхадов отходит от Конституции, потому что ему шарикат позволяет. А вот Яндарбиев и ещё Басаева туда притянул с собой. Они с Басаевым его подают в шариатский суд. А чиновник муфти говорит, что даже клясться можно. Типа, они ему пытаются предъявить, что он, Масхадов, поклялся на Коране, что он будет исполнять Конституцию, и он сбился с этого пути, а Кадыров старший говорит, что он имеет право как бы не придерживаться клятвы, если она противоречит шариату. Он может дальше как бы по шариату следовать, и даже если он поклялся где-то, клятву принёс, может там попаститься, там раба отпустить. Иштта концерт ду, ой, концерт. Цигара, да, хӀунда дай, цигара. Цигара цул хьалха дӀайолаллера иза, но и концерт, и ша йолу и розыгрыш вот этого политического ислама, исламизма, он всё равно и цхьа сацалур йолуш яцара кхидӀа и тон. Вот его невозможно было там, именно, чтобы, вот, Ага. Вот именно вот с того момента, когда духовенство заняло позицию защиты главы государства, эццера дуьйна, да, начали ему мозги промывать и в голову вбивать все прелести шариатского правления, то есть несменяемость власти, наследство власти, что хьуна цхьа дуьхьал вала бакъо яц по шариату. Хьо Дела хьо къобалвеш хилчахьана, пайхамар бакъвеш хилчахьана, хьуна цхьанна де хьуна дуьхьал корта айа йиш яц. И вот пошли вот эти все нормы вбивать в голову. А так как он тоже человек, или он купился на это, или что-то там то, что мы, к сожалению, не можем узнать. Кстати, ты очень хорошо напомнил. Я как раз этот момент вообще упустил. Вообще-то, ребята, по шарикату больше легитимный и по преемственности вот этой шариатской является сын Масхадова Аслана, Анзор Масхадов. То есть по шариату он должен быть халифом. Да, я тебе ещё кое-что акцентирую твоё внимание. Реакцию Басаева помнишь? Когда муфтий озвучил, что можно нарушать клятву. На этом процессе были обработаны две фигуры: Масхадов и Басаев. Оттуда началась радикализация Басаева, то же самое. После этого Басаев начал курировать все вот эти вот джамаат, которые были сформированы. Цигахь церан заседанешка лелаш, всё, уже полностью он туда вот радикализировался. Да, да, по всей видимости. Цигахь дӀайолаелла цуьнан и новая стезя, и вот это уже тоже в политисламских замках. А Яндарбиев был в курсе всего. Яндарбиеван цхьа реакция гирий хьуна цигахь хийцаелла цхьа хӀума? Яндарбиев там вообще цхьа жулик вац, вор, который кричит: «Держите вора», и сан Ӏаш ма ву цигахь. Бля, ты пропустил один рычаг, самое главное. Ну, народ может сбунтоваться, и как бы, например, олуш, да, например, Масхадов в курсе, что завтра будет бунт, он договорится с людьми, что давайте бунтуйте, и на следующий день я сразу возвращаю нашу независимость прежнюю, да. Раз, раз, да, сразу шадолу чекхдаккхар дара цо хенахь. Это ход конём. Ибрахим, ещё один есть очень весомый аргумент, который могли вот в этом периоде времени донести до Масхадова, что за него впряглись духовенство, потом ему объясняют: «Пожалуйста, вай махкахь 90% шайвиг бусалба стаг ву. У любого правителя, любой мичча, муьлхха пачхьалкхе ахьа ечча, религиозный инструмент, это является инструментом управления массой. Вот таханлерчу дийнахь демократин тӀегӀертахь, ты потеряешь электорат. Тахана шайвиг бусалба хилча, шайвиг бусалба пачхьалкх езаш хилча, хьуна цӀа делахь, хьо халифа ву цу пачхьалкхехь, хьо цхьаммо сменять вийр вац. Плюс ты, когда говоришь то, что народ хочет слышать, а поддержка, говорю, ты сможешь консолидировать общество, аьлла, иштта и мозгиш промыть йина хила мегаш ю оцу стагана. Совершенно верно, полностью согласен. Ну, там, видишь, он с одной стороны. Аж, короче, Ахмат-Хаджи ву на правом плече, скажем так, на левом плече аж Халимов ву. Лехьар, сехьар, хӀокхо хӀун аьлла, жамаӀат использовать еза бохуш, оцу казино юкъа чу ийзош ву, вукхо по-своему. Оцу казино юкъа тоже чу ийзош ву, типа уьш ваххабисташ бу. Вай бакъдолу шариӀат ду вайниг, короче, наша конституция — это Коран. Мы строим исламское государство, только это нас спасёт, бохуш. То, что он не был глупым человеком, это мы с тобой, у нас, да, сомнений нет в этом, правильно? Глупый так хилча, он бы не дослужился до поста такого, до звания такого. Там у него два решения, шиъ ю цигахь, как бы результат, да? Или его запугали, принудили вот к этому, всё, шайна лояльный хила. В чём я сомневаюсь, потому что, да, вот, тӀехьаьжна кхералур волуш стаг вац. И второе, это вот ему объяснили все прелести того, если вот и пачхьалкх дӀахӀоттахь, цунна хин йолу плюшкаш юй, оцунах Ӏехавелла хила мегаш ву. Ну, там видят, что происходит. Хьажал, чтобы не быть болтуном, покажу сразу. Сегодня стало известно, что президент Чечни Аслан Масхадов упразднил пост вице-президента. По словам пресс-секретаря главы республики Майрбека Вачагаева, такое решение вызвано требованиями недавно введённого шариатского управления. Возможно, решение Масхадова упразднить пост вице-президента связано с критикой, которую позволил себе Ваха Арсанов несколько месяцев назад. Напомним, тогда теперь уже бывший вице-президент поддержал заявление Совета командующих, в котором Масхадова обвиняли в нарушении Конституции. В частности, Арсанов упрекал президента в отклонении от курса построения шариатского государства и лояльности во взаимоотношениях с Российской Федерацией. Цигахь хӀун ду хаьий? Они все, кто на шариате, Арсанов тоже после Гудермеса, там, вай шаркъа дуй, хӀун дуй аьлла, даже хӀара цхьа поппи санна цхьа лекха рубашка ю, оцу затош. Уже иза а йоьлху, цхьа иштта вид, маж дӀа а хецна, мекх дӀа а деш, короче. То есть они с военными, как он сейчас, она озвучивает, да, вот эта корреспондентка, она говорит, что с военными Арсанов объединился и выступил против Масхадова в том, что Масхадов отклонился от Конституции. ХӀинца хьажал, цигахь дерг хӀун ду? Все Масхадова тянут к шариату, и Масхадов тянется к шарикату. То есть его перетягивают к шарикату, и он изменяет Конституции, но не изменяет как бы шарикату. А хӀокхара хӀун деш ду, они идут ещё дальше, чтобы ещё больше его дискредитировать. Они берут и ему вменяют, что ты отклонился ещё и Конституции, а дукха бах царство. А кто-то уже, короче, идёт вообще ва-банк, скажем так, полное правление провозгласил. Питон мича ву, кху чохь вуй? Связь ю, яц, суна ца хаьа, шуна цхьаммо жоп ца делча. Дика хеза. Иштта хӀума ду-кх суна цигахь гуш дерг, Питон чу хезий хьуна, Питон? А да, Ибрахим, интернет дика яц, согласен с тобой полностью. Его подводят к тому, чтобы он полностью ушёл от Конституции. Да, да. И представь, от Конституции тот отходит, потом они ему вменяют, что хьо вообще Конституцина дуьхьал ваьлла. То есть и дискредитация цигахь а дӀайолуш яц. Цигахь суна кхин хӀума А, вистхилла, хезаш вацара суна просто. И цхьаволчарна и пост езаш ма варий цхьа вайга. Цунна обвинение шаьш где-то отклонился от курса, и постера дӀа а ваьккхина, шайн дальше шайн болх бан гӀерташ бохуш цхьаберш бу. Кхиберш от шариата отклониться бина бохуш, реза боцуш бу. Там несколько ходов они делают одновременно, мне кажется. Вовшийн барт болуш ма ца хилли, походу, и Арсанов, и Зелимха. Там сразу одновременно борьба за трон. Палки гош. Палки гош, тӀаьхьа йиш бехкам бела. Вайла марташ. Маршал, ду шу, со муха ю? Хьо вон ца хеза просто, и аз хуьйцуш цхьа тамашийна ву-кх слишком. Просто ас и дуьйцуш прерваться дина боху соьга лички чу написали, со эл гӀертарг хӀун ду. Вот эти люди его склоняют, там, военные, и вот Идигов, Яндарбиев, они ходили массо меттехь и цхьа саботаж еш, бессрочный митинг еш. Они Масхадова склоняют сначала к тому, что говорят: «Шаркъ ца деза суна, шаркъ ца деза суна», бохуш. Юха Масхадов, наоборот, шаркъан тӀе ван волало, тӀе ван волавелча, он против Конституции идёт. ХӀокхара хӀун до Арсанов, представь, хӀокхунна вице-президент ву, иза помощник, первая правая рука, самый надёжный юхалерг. Арсанов ему вменяет, что он не придерживается шариата, а потом он говорит, Конституцин дуьхьал ваьлла, вукхерца цхьаьна там, Басаевец, Яндарбиевец, церца цхьаьна, цунна кӀел когаш куьйш бу. Там Масхадов полный шариатский правление дӀа а кхайкхавой, он берёт и отстраняет по шариату своего заместителя, вице-президента, потому что он прав, по шариату не бывает заместителей у эмиров. Там какие-то наибы бывают, но вице-эмир не бывает. ТӀиргаш ийзош управлять деш долу кукол дуй, и санна и ситуация иштта шайна оьшучехьа тӀе а яьллина-кх цара. Да, цигахь во всём этом сыграл религиозный фактор. И цхьа шанс яц цигахь. Каким-то образом. И в главных ролях Яндарбиев. Да, с Идиговым. Идигов тоже там. Ибрахим. Немало роликов. Цхьа хаттар ду. Ну, Билвари, Масхадов, о, Масхадов. Цо иштта аьлла дуй, йиш яц, цхьа хӀума хир дац, цхьа шариӀат хир яц аьлла дуй, хуьйцур яц аьлла. Батош совцийнехь ладогӀар дарий цара? Суна схьахетарехь, дукха чӀогӀа ладогӀар дара. Просто хӀокхунна и некъ хазахетта хир бу, цундела тӀеваьлла хир ву. Если он сказал бы нет, что президент ма вай, его надо же слушать. Он же То, что он был в главных ролях, Ибрахим, доказывает то, что его устранили. Как отработанный материал. Если дуьхьал ваьлла дуй, цунна ладогӀар дарий наха? ХӀинца Масхадов и дин динарг дуй, если бы он вот эти ЖМК там не возглавил бы, не сделал бы попытку там их переиграть, вытянуть из них бабло, цара хӀун дийр дара аьлча, ЖМК чик войтур вара иза. Вот эти через Абдурахманов, вот этих, через всяких мудакоголовых, типа мунафик ву хӀара, хӀун аьлла, ву аьлла, спровоцировать дина. Они вполне могли бы, например, Масхадов там со своим небольшим кругом, все министры, все там разбежались от него. ХӀинца хир болу. Ну, тоже цуьнан бехк бу уьш дӀабовдара. Дерча, его неправильная политика там. Делахь уьш дӀайовда езаш яцара. Даже Масхадовна подчиниться ца дича, и я дезаш ма яц хӀокху котам санна. Министр хила лелла стаг вуй. Цигахь примерно там такой бы сценарий был бы, что Масхадов войтур вара. И дӀа а кхайкхина главный мунафикъ йина, значит. Это тоже как бы негативно было бы, что у нас полностью сопротивление захватил Аль-Каида какая-то, ИГИЛ, ХРИНГИЛ, Джамаат, короче, и надо всех, всем миром замочить, короче. Тоже как бы не выход из ситуации. Но зато как бы Масхадов, он, с одной стороны, ушёл бы как государственник, но с другой стороны, он как мунафик, который против шариката. Иштта боккха гӀурт бу-кх иза, я не знаю, как это в голове правильно, а какой-то выход этому найти. Там, понимаешь, вот эта вся поле игры, вот шахматная игра, там одно поле, и мы играли не на своём поле. Тут опять-таки, юха, вот этот фактор ислама, он нам не позволял никак играть. Ну и вот этот вай бусалба дуй, вайн шарӀ дезий бохуш момент, его можно было по-всякому, цара массо кепара ходишь на этой, на своём поле, вот игровом поле своём, они по-всякому эти ходы расставили. Мы в любом случае были в проигрышном варианте там. Пока не откажемся от этого Богом цӀена бакъо да, де валахь, оцу Далла дуьхьал тӀехарцо кхуллуш долу и боьха дин дуй, пока мы не избавимся от этого, мы с этого поля не выйдем. Я щас вот слушаю тебя опять, не понимаю, вот это многоходовочки со всех сторон. Аслана вариантов вообще не было. Выжить вариантов у него не было. Он до последнего выжил, дошёл, но всё равно его убили. У него вообще шансов выжить не было. ХӀинца го, а с другой стороны, вообще территорию покинуть, им там правительство в изгнании хилча, такой вариант тоже как бы, если рассматривать, да? ХӀинца шен кхин дан хӀума дац, цара шайолу будулак, короче, гӀаьскхаш кхузахь использовать еш, цара сформировать йина. Йоккха Короче, антигосударственное движение ю. Эл цигара, эл хӀинца там, со сан век хилак сан век иштта Ӏер ваьлча, цигара там правительство изгнание йича. Опять, как бы, кто его будет поддерживать там? А вот этого, Ибрахим, его остановило незнание религии. ХӀинца тахана дац, вайна хууш, хууш хиллехьара, скорее всего, он сделал бы этот шаг. Да, но ведь всё-таки при живом президенте, да, Масхадове, пускай он хоть и в изгнании, да, но больше информации донести до мировой общественности, всё равно там, наверное, побольше было бы возможностей. Просто ша просто дика кхета везара цунах. Вот это всё. ХӀинца вай муха кхета, вот ша болчу гӀуртах. Хотя бы вай иштта кхета, мел кхета, иштта кхеташ хилча, цхьа иштта хӀума дара цигахь хила дезаш. Он и его какие-то ближайшие, там, несколько соратников хотя бы должны были, с чем они столкнулись, осознать. Ибрахим, и судилище яцара, и Басаев, цо кхайкхина вара-кх и Масхадова на суд, Кадыров его как адвокат пришёл. И муха нисделла дара, и стенна тӀехула дара, и даже карладоккхур дара, я ладугӀуш болчарна. Мила, я чуть не понял, мила. Иза Аль-Бара, Валь-Бара, короче, дара, Роял Баян тӀехь дӀаяздина догӀун меттехь, дуй къарбан мегаш догӀун бохуш йолу судилище яцара иза. Да, да, да. Вот, и стенна тӀехула дара, иза, он, за что его судили, и за то, что он отошёл от Конституции и принял шариатское правление, дара, и муха дара иза. Вот где-то он от Конституции там отошёл. И хӀун момент, я щас тоже не помню. Ну, только цу тӀера дӀавоьллар. И дика даг догӀу суна цу тӀера. Ролик щас надо его поковырять. Халиф, хьан ю иза? Подключиться де. Ибра, цхьа хӀума тидам балийтар суна, тидам бан дуй. ХӀинца Закаев Казахстанехь вина ву. Яндарбиев Казахстанехь вина ву. Да, суд дац, суд де. Басаеви, Яндарбиеви, Масхадов суд. Дера лури, кхо, кхо. Дуй баи, дуй къарбан мегаш йолу суд юьйцу? Да, да. Ибра. Ваша. Цхьа хӀума тидаме балийта лаьара суна дуй. ХӀинца Закаев Казахстане хьавеана ву. Ну, цигахь вина ву и, нохчи ву и, да. Кхета со, да, нохчи ву, да, тоже депортаци. Ну, цхьа и тидаме бала лаьара суна. Яндарбиев Казахстане хьавеана ву. Мила вара? Масхадов ву Казахстанера хьавеана. Иза рияза дац иза. РаваӀул Баян ду иза. РаваӀул Баян ду. Оцу тӀехь чӀогӀа дуйнах дийца меттиг доццо долуш къаьстина ду. Нагахь санна дуй биъехьа, и дуй къарба некъ бу цунна, цо пайда дерг шена гучудаьлла, гӀоли дерг гучудаьлла. Цо биъна конституци ларйира аьлла дуй биъна хилча, Къуръан тӀе конституци йохуш ца хилча, масала, Къуръан тӀе а волуш, шен закон цо дӀалеладар, цунна каппарат хьа, и каппарат ас ца гӀарга а элира, нагахь санна вайн махкахь и каппарат хӀун ду хаахь, массара дуйнаш бу, ши хӀума доцу ма лера, дӀагӀур долуш хӀума ду аьлла. ХӀунда аьлча вайна дуй баар дӀаболчарна хӀума ца хета, и доккха хӀума ду. Цуьнан каппарат барам бийцалахь, иза болуш бу, я 60 стагана яа маьӀ яр ду, я кхо марха кхабар ду, я лай хьалха витар ду. Иштта шен каппарат даьккхича, цо дуй къарбина хилчи, и къарбар шарӀо сацадахь цунна тӀехь, и каппарат ду цунна хьаьрчаш дерг. Ткъа гӀоли дерг карийча, и дуй къарбар суннат тӀехь ду аьлла, иштта жайнахь яздина ду, и жайна долуш ду, охьадиллина. Ткъа суна хета бохуш долу къамел, и къамел дац. Дуй баара, и хӀума пайда бац, и доккха бохуш къамел деш хилча, со кхечу положение яц, и бусалба динехь иштта хила йиш яц. Но это только фрагмент, там есть более полная запись. Та, Ибрахим, хьажал, тӀаккха Ахьмад ву Казахстанера, и Шамиль вуй Басаев, Ведено ву, ши коренной, цигахь хьалакхиъна вина ву. А хӀорш Казахстане, цигахь деша а дешна, цигахь училище дика йолчохь тера ду. Цундела хӀара Басаев тӀекхуьуш вац церан, хӀунда аьлча хӀокхо ца дешна училище, тӀедогӀу ледар ю Нохчийчохь. Я так думаю. Иштта, цара деша кхечанхьа дешна. Хьуна хаьа, боху, цара деша кхечанхьа дешна, уьш кегий болуш шайн цӀа баьхкина, шайн цӀера кхидӀа бахана, Джовхар вахана цигара дӀа. Ну, тӀаккха хьажа ваша, тӀаккха чё у них не ладится речами. Басаев тӀаккха хила мегаш дац боху цо, бусул. То, что Масхадову подсунули конституцию. Конституцию ларйийр ю аьлла, Масхадов уже шен заложенный статьяш царна потихоньку конституцию надо было под шариат подвести. Цо цхьанхьа статья хийцина цхьа хӀума дина хир ду, и ша ларйийр ю аьлла тӀелаьцна конституци, дуьйбина тӀелаьцна конституци тӀехь цхьа статья хийцина, и цхьа хӀума дина, хӀинца конкретно хӀун статья ю, и ду суна интересно, цо цу тӀехь хӀун дина, и цуьнгара жоп стенна доьхуш ду Шамалс. Вот мне этот вопрос интересен конкретно. Вот, цу тӀедогӀуш ду-кх, дац. ГӀуш даьлла ду. Цу дӀагӀуш даьлла ду. Цхьа хиянат яц. Дуй баара, и хӀума пайда бац, и доккха бохуш, къамел деш хилча, пайда бац. Со кхечу положение яц, и бусалба динехь иштта хила йиш яц. Хьан Салман чу волий, лац аьлла, дуьхьал ваьлла вац? Мича ву? Вай гуш ду, по Кавказу гуш ду, Кавказ телевидение дерг гуш ма ду. Барта ара а чу волли вай, масала? Ховгар нах цунна тӀаьхьа бу, и валар вай. Уьш ларба. Гранатомёт. Шаръ хӀума ю? Хаттар хӀун ду? Хаттар хилла. Дуьххьара бакъ лаьцна, йо, государственный суверенитет защита хилар узурпаци власти. Нах декъар. Конституци къарар, именно цунах бен болу къера буй аьлча, Конституци йохур е, ягор е, цунах долу дуй, цунах, суна къарбича ун ца кхета, бакъду, вуьшта бен болу дуй къарбина. Деле досуш, деле тӀехьуьйш, дело, шу хьай ца Саци, секунда, саци. Вице-президенту эла Казарён Конституци къаричи, егичи, цунах хӀу хилчи шена бе дӀа ца хета, просто дуй къарбича. И дика дац ца кхоьхьу. Представь, даже заместитель гаранта Конституции, Конституци егичи, цунах хӀу дичи, уже, Берий къамел ду, къалач. Анус, пешхот мегар бар, баш дозалла, сийвала дац шунца. Ну, вайрам нитит ма вац, ага, вообще, Сулейманов нитит ма вац. Ага, действующий вице-президент, ну, представь. Ачу къоман Конституци пусар хам беш хуучу. Ибрахим, вот заседание хилла цхьа а хир вацар теша, хӀокху чохь а дац, билггал, что ему вменяли, чӀогӀа хир бу, чӀогӀа хир бу. Цига дуьхьал цхьа кегий ваххабиш ву, хьагулбелла, уьш судить беш. Гина вон. Со хӀун ала гӀерташ ву хьажа. ХӀинца моситтаза оцу видеога хьаьжжа со, вот какую конституцию он нарушает, что он нарушает. И оцу 92-й годерчун тӀе ваха и гӀоьртча, и ларйийр ю аьлла биъна болу дуй къарна цо, я важа уже хийцамаш юкъабаьккхинарг ю, юьйцург просто оцу хӀуманна тӀаьхьакхиа, очевидцаш хилча дац и вопрос билгалдаккха. Вот что это за судилище и что ему вменяют конкретно? Нет, насколько по приколу ещё, ну, велхал хӀума ду иза, если бы, короче, смешно и, короче, плакать охота здесь. Кхузахь хӀун ду, Масхадов судить веш ву, хьабаьхкина судьяш. А кто по образованию шариатские судьи? Они по образованию шариатские судьи. Интервью чохь цхьа дебил ду, короче. Они шариатские судьи по образованию. Шайн приход ду, къежа-къежа. Хьажа, уьш хьабаьхкина бу, ваховши. Уьш судить веш Масхадов ву, конституци нарушить йина. Вукхо конституци нарушить йина, цунна муфтис подсказать дина, короче, шариат леладан деза, конституци нарушить ян еза. ХӀорш цунна и привлечь вина, тела цигахь йолу бардак. ХӀара конституци, короче, хьо харц ву бохуш, вице-премьер ву Ӏаш, суна конституци тӀехула дӀаю, просто цо къарбина дуй бага дагахь болу шен бах. Йоккха спектакль, и, бля. Да, да, и вай селлан хьовсина цхьа лулахой спектакль яц. Оццул пайда боцуш даьккхина, представь, вай полностью вай пачхьалкх, оццул вай цӀий а Ӏемаш, долу и хӀума дина къаьмнан. Ну, смешно а ду иза иштта. Главное, дуй, вай, дуй, къарбан мегаш ду бохуш лаьтташ а бусалба дин чу хьакхоша, и хӀуманна реза вац ша боху цу тӀехула тӀе. Это очень серьёзный вопрос, да. Надо выяснить конкретно, что ему вменяют. Он нарушил Конституцию. Вот что он там нарушил, цуьнга хьовса деза вай. Да, какую именно Конституцию? Уже с изменениями или 92-го года? Не, представь, кто ему, хьавеана Яндарбиев вуй, из обвинять веш в нарушении Конституции, подлог йина, короче. Целый. И ша болу гӀурт бинарг, короче, Ӏаш ву корта, короче, цхьана дӀа а лачкъина шен, да? Ладно, грубо эр дац. Цхьана дӀа, сбоку цхьана охьа а хиъна Ӏаш ву. Ой. Ибра, иштта момент чохь хӀун дан дезаш ду, а? ДӀаваханчу кӀирнах наб ца кхечу ма Ӏенса чохь Деле десна, Дела вахана тӀаьхьа. Ма доле вай пайда боцу. Хьале, суна цхьа хаттар дан лаьа. Ну, хӀара президент ву, шорта хӀума а ду. Ну, Басаевс 96-й годехь 200 тысяч доллар делла, хӀокху по девятке хьалаваллеш улицехь, цӀенош муха эцна, Арсановс по Первомайской улицехь пятиэтажный пять дом хьа а эцна, полностью шена, шен служба безопасности оцу чу охьа а хаийна, полностью хӀокхе пост хӀоттийна, хӀокхе пост хӀоттийна, железный решёткаш а яхкина, пхи дом. ХӀокхо муха эцна? Вот и хатта лаьа суна. ХӀо хӀара президент вара, хӀокхунна и дара. Ну, хӀокхарна мичара даьлла? Тахана. Ну, президент вара. ХӀа, и нийса хаттар ду цо деш, оцу гӀуманосец вуй, просто иза по теме дац. Сейчас другой суд идёт. Так, в этом суде хӀокхо иск, хӀокхо допрос еш вацар де. ХӀа, хӀокхо заявление подать дина, хьакхайкха дезаш ву уьш на суд. ХӀокху кхузахь, короче, ахча мичара делла, цӀено мичара дина, юха цига хьабаьхкина болу. Кто они по образованию? Шариатские судьи по образованию хьабаьхкинарш бац, представь, цара иштта ма судить вийр вуй цигахь. О, цигахь хьалаатта, Рамзан, а ты докажи, что не Аллах, аьлча ца волу. Нет, представь, цхьа любой юрист вац, цо нормально судить дийр ду-кх цигахь, хӀинца хьабаьхкина, пьеса а техкина. Ас просто дӀагойту шуна, и шариатский судьяш муьлш бу, чтобы вай цхьа кхетар дац ситуация. Ибрахим, иштта момент чохь хӀун дан дезаш ду, а? Цхьа массарна а тӀехула доху тоьхна, аша договориться ца даьхьа, чо а арадевр дац чу, дац, мацалла балийта беза. Артур, Аслан ши адвокат лаца веш ма хилира Асланца. Масхадовс. Бусалба ду аьлла, кху гарза уллур ма яра царна. Дела, оьшуш хенахь карор яцара иза видео. Оцу дӀаяхийтча, шаьш эр ду ахь. Сабур де, и дӀаяхийтале всё-таки. ХӀара ма ГӀуллакх ца хиларчунна хьаллатте. Суде валийта, ас жоп лур ду, кхин ца дуьйцур иза. Ас юха а боху, данный момент, короче, и цӀенош хӀинца цӀар тӀера даьхна ду, даьхнехь. Хьовсар ма дац, юридик, хӀо суна кхетта, оцу суна взгляд тоьтур, я комиссия кхойна, хьовсар. Второй пункт ю, теш мила ву аьлла, къана дӀахьайташ, я, эл чисто куча. Суьде цхьа хаттар дара сан. Эгар дара. Сан шуьга хаттар ду, совгӀат дан бакъо юй шен луъучунна, шена ма луъу? СовгӀат дан бакъо юй? ЦӀенош хилла иза, я бронированный машен хилла иза, я кхин хилла иза. СовгӀат дан бакъо юй? ТӀаккха хьажал, и совгӀат дан бакъо ю, оьгӀазлара цӀенош цунна эцна хилча, тӀаккха Аслан боху, и цо дӀадахьийтина нефтепродукт, цо оьгӀазлара шена присвоить йинехь, цхьа сом кхидинехь, и цунна талла а таллий, чуволлийна, и бах ша цунна тӀехь кийча ву. СовгӀатана дуьхьал Ӏедал ахча дала йиш юй тӀаккха? ЦӀар да деза уьш тӀаккха. ЦӀар ду. Президента къеда хӀотта бакъо ю аьлла, и бу хабар Ӏа. ХӀара ву хаза. Президент валахь, имам валахь, бусалба паччахь ву вайн, и бусалба паччахь вай ву бохуш, и бусалба паччахь бакъо ю. Коьрта къеда дӀахӀотто, муьлхха дӀахӀотто. Президент. Шайх хуьлу, ахьа хаттар жоп ло, шариӀатехь бу хьагайта бу. ШариӀатехь бу, бу хьуна. Президент ву къеда хӀотто, шариӀатехь бу хьагайта, мичахь? Ас эр ду. Хьажал, президентана, парламентана ладогӀа, бай. Президентана, парламентана къеда хӀотто хуур дац. Цкъа а, Ӏеламнаха рекомендовать йинчул тӀаьхьа президент чӀагӀвер ву къеда таханлера дийнахь вай чохь. Ткъа вай бусалба паччахь а тхо, иза меттехь Ӏелам стаг волуш хилча, цо ша хӀоттавар ву, Низамул Къази жайна дохьа меттехь бехкана дӀаделла. Некъ ду иза. Нах санна дешар дара, оцу тӀехь хьажа хьо, оцу тӀехь дукха деша а жайнаш. ХӀунда цунна жоп делла, Ӏеламнаха рекомендовать бина, цо чӀагӀбина. Ӏеламнаха хьовса а хьовсина. ХӀорш мел берш талла а теллина, хӀорш мегар бу аьлла, хьо воцург, оха дӀавелла. ХӀорш ца боху, хӀорш вообще боху. Ас вообще боху. Положение боху, назначение. Президент Кадыров, адвокат Масхадов, президент. Гай Ӏелам его прокурор у тебя. Паччахь бохур ду. Паччахь бохур ду иза? Ас хьуна паччахь хета, масала, хьуна ца хета, бахьа. Хьуна ца хета, суна паччахь хета. Жоп ло, бах. Жоп делла. Положение в шариате о назначении судей президентом. Дай мне конкретно. Я тебе ответил. При рекомендации алимов президент утверждает кади. На сегодняшний гойтур бу Низамул Къази жайна хьажа. Бу хьагайта. А, да, я знаю. Сан дагахь дерг ахьа, сайгахь сан къастар уьш ма дац, сан дагахь дерг уьш ма дац. И баян бохуш долу жайна, риваятул баян бохуш долу жайна, уже чӀогӀа интересный ду суна деша. Постоянно ссылаться ду. И порвали три баяна олуш. ЧӀогӀа, чӀогӀа. Эцу яккхий шулераш хилла, оказывается, цара ламел дуьйгӀу, хьажа, Кадыров дуьйцу. Паччахь боху, президент боху ду бах, представь, муха чу, паччахь президент боху, суна иштта стагана ван ду, гӀоле хета боху. Куьйгалхо боху, может, другой стагана вообще. Ас аьллачохь тидам ца бина аша. ХӀинца Ахьмад Кадыров вуй, иза ву Казахстанехь деша деш хьавеана. Масхадов ву. Дела дӀахӀитта и Казахстан. Француз. Сабур делаш, француз. Цхьа жима ладогӀа хьо, хен цхьа жима жима а вара, цхьа къеренца хьалкхиъна вара. Цхьа жима алсамо ладогӀа, пайда эца там боху дуьйцина. ХӀинца хьовсалаш, цигахь цара къуьйсург кхийтарий шу? Президент назначил судей. Ну, как бы Кадыров Ахмад и Масхадов, они междусобойчиком выбирают каких-то судей, и ю цигахь шаьш проблема. То есть президент антиконституционным образом выбирает суд, вообще независимо хила ма еза судьяш. А тут получилось, что Масхадов с Кадыровым продвигают своих каких-то судей туда. Хьокъара подсунуть виннарг вукхо просто утвердить ваха ца бара цо. Ну да, и ду-кх иза междусобойчик яхана. А уж хӀу ю иза, парламентан царна мичара дика дац. Парламентан цунна мичара хуур ду, Ӏеданаш харжа царна хуур дац, Ӏеламчу наха харжа а хаьржина президенто, типа эмиро, халифо заверить вича чекхдаьлла. Иштта а ма дуй, Пашарика. Къоман карахь туьха духкург яц. Тахана дерг ду-кх, тахана дац къомиг кхочуш никъ. Не, представь, оцу юкъахь и ша болу бита кегош, интер долуш ма дара. Ӏаш один из этих, Ахмат Кадыров ву. И тахана ваха а хевшина, хӀорш бу Ӏаш хӀун аьллинарг, шу Ичкерийча дарий, Бичкерийча дарий бохуш, представь. Бичкерийча муш барам хаза, хӀокху бомбош. В 90-х годах, ассаламу алейкум. В 90-х годах, как мы знаем, существовали ичкерийцы, подавляющее большинство которых провозглашали одно, а делали совершенно другое. Эти христиане, неверующие люди, они все это собаки Аллаха. Но сегодня, когда этот враг, агрессор, оккупант зашёл сюда, я призываю мусульман всей России и вас тоже, дагестанцев, чтобы вы сказали правду, как она есть. Появятся такие, которые будут говорить, это была фальсификация, Кадыров кремлёвский. Да если я кремлёвский, я горжусь этим. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Будет трудно, но цель, иншаллах, это и есть цель, значит, построить исламское государство. Потому что это только спасёт нас. Наша конституция — это Коран. Если вы жили в республике, вы должны знать, какую позицию я занимал, когда было шариатское правление вводилось. Я всегда говорил, нельзя этого делать. Я был противником введения шариатского правления. Провозглашали одно, а делали совершенно другое. Представь, я ца хеташ, я был противником введения шариатского правления. И шаддаги, и гӀурт буй, и ящик Пандоры хьайийна, хӀара ву, и дигали Яндарбиеви, когда они подлог сделали в Конституцию и начали популяризацией заниматься, ша вай шариат ду, ислам ду, Масхадовна ца деза, кхечарна ца деза. И вот так тем другим по цепочке, по цепной реакции пришлось играть в поддавки. Ага, тхуна ма деза шариат. Маршалла. Ведь Масхадова судят за отклонение от светской конституции по шариату. То есть шариат судит президента за то, что он отходит от кафирской конституции. А где конституционный судья, который должен это делать? А шариат вообще должен радоваться, что президент отходит от кафирской конституции. Почему они его судят? И ду, и ду. Ты видел, хьо чохь вар вацар ца хаьа суна, вице-президент говорит, шен конституция, типа, вообще башхо дац, ягичи, цунах сийна тӀе хьалелчи. Просто биъна дуй буй къера, и ду шен новкъа. Просто там наблюдается предвзятость его против президента. Президент Масхадов цигахь ваха меттиг бац, если он нарушает конституцию светскую, то его судят то, что он нарушил светскую конституцию. Ну, что, видишь, Да. Да, здесь Я уже просто запутался, что сложно, что запутанная ситуация. Сами толкали его, чтобы он принял шариатское правление. Потом, когда он начал это, как бы, вышел на этот путь, потом они его обвиняют, что он нарушил конституцию. Уьш массо а агӀор обложить вина. Короче, и так хьагуш долу сурт. Ламалхо, ваха меттиг ца битта цара просто. Это идёт непосредственно сжигание мостов, пути отступления, да, чтобы не было у него возможности дать заднюю, мосты сжигают. Вот это вот более, я тоже склоняюсь, что это была длительная подготовка уже к последним действиям. А кто за ниточки дёргает? Цигахь шабик, вайнаш ма бу цигахь, герои, все лидеры, все уважаемые люди. Кто дёргает за ниточки? С той, с другой, с третьей стороны. Кто толкает всех там? И хьа ца дуьйцу кхара. То есть и кукушка шуй, вот кукушка предложить дина долу хӀокху шуй. И хӀо шен ду моьттуш, уьш иштта кхиуш ду кху цӀе дийга вар, хӀара шарикатчик шен, массо а суслик санна Ӏуьргаш дӀалийчина. Оцу чохь хила болу шарикатский судьяш хӀокхуза Европехь кхузахь хир бац моьттуш. Прекрасно хаа ма хаьа царна, цу тӀехьа лаьтташ шайн хьенан связь ю, как, откуда бабки поступали, на какие бабки Арсанов дом строил, на какие Басаев, какие бабки президенту там капают, о которых они там говорят. И Кадыров его отмазывает, совгӀат дан йиш яц цигахь. Уху аьлла казарио, а хьайн дина долу совгӀатан дуьхьал, короче, вайса сан пачхьалкх ахча хӀунда духкуш ду аьлла, кхетий шу? Просто ситуация таким образом создана, что обвиняемый или там подследственный, или подозреваемый, он не может признаться, и шен косяк дӀалечуш ю цо, и цо шен косяк дӀалечарца оцу тӀехьа лаьтташ верг а дӀалечо цо. То есть кто его, им финансы это проворачивал, кто за этим стоит. А от светской конституции он отошёл, боху цара. А конкретно какой пункт он нарушил, статью? Что это предъявляют-то? Короче, там несколько, это несколько из того, что мы здесь поняли, это его за бабло обвиняют. И по Конституции его обвиняют за то, что он судебную систему как бы президент выстраивал. То есть судьи, по всей видимости, Кадыров старший ему предлагал, а он их как бы уже утверждал. Утвердить даже. Религиозное движение яц, и из государства чунцини, и связать, цунах гибрид явар, цунах цхьа йоккха урод хила в итоге, дац, и цунах боккха бала хилла царна. Со дуьйцург ца сан Кадыровс. Хьуна хаар дуй къадий харжа, дӀочун хаар дуй, шу цхьаьний полномочия яц, шун цхьаьний хаар дац. Тхо Ӏеламнаха оха харжбеш бу и судьяш дӀаса, президента утвердить вичхьана ваьлла бохуш, къамел деш ма вуй. Да, да. Хьайн аьтто балахь, халиф, Арсанов хӀокхаьрна ца гина Тесла, и ош чохь бацара. Арсановс къамел деш, юха а хӀоттийрара. Шехкан пхидом. Ну, Басаевс, 90. Хьаста хилла. Дуьйкъар бала лаьцна. Йо, государственный суверенитет защита хилар, узурпация власти. Нах декъар. Конституци къарар. Именно цунах бен болу эр бу аьлча, Конституци йохуре, ягоре, цунах долу дуй, цунах суна къарбича ун ца кхета, баду хӀуьшта бен болу къарбина. Деле дасу, деле, деле, шу ай ца дийцина, ас дар. Короче, Конституция йохаяри, ягаяри, цунах сагатдеш вац вообще, вице-президента бахаш. Просто къера биъна дуй бу и дагахь болуш шен бара. Вукхарам хотя бы конституци тӀетовжуш цхьа хӀумаш а дуьйцу. Муьлш бу уьш? Басаев там кхуьрг. ХӀокхо, короче, конституци шен тӀехула дӀаю, просто цо къарбина волу дуй ву и дагахь болуш. Ходу они считали огромнейшей ошибкой, что мы вообще приняли эту конституцию в начале 90-х, и что вообще приняли вот этот, как его, путь демократический и так далее. Цунах эхь хеташ, инзаре йоккха ошибка ю, и это всё надо исправить как можно быстрее бохуш. Къахьоьгуш хилла къинах хьахуьйтуш долу сурт. Ибре, хӀокхо бохург боху цо просто, другими словами. Керла заманахь Росси юха а йоьхна, масалан, бан ас тхуна, вай керла пачхьалкх кхуллуш хилахь, цу тӀе даьлча, хӀара оьшур ду аьлла ца хета суна. ХӀара ду хьуна, шира делла аьлла, цхьанхьа юьстара даьккхина истори, полкаш тӀе ду хьуна, тӀехьажа вахьдилла мегар ду, я кхоьссина, шен гуттар а шога волчу вара пеша тахийта а мегар ду. ХӀокхунна цхьа дозалла а, сийлалла а дац хӀунда. То есть мы демократы. Ну, гой, хӀара окхо и вообще дийцар, иза-м ерунда ду. Если вице-президент говорит, что шена тӀехула дӀаю конституция, просто биъна дуй дагахь болуш бара. Ткъа хӀара вообще цхьа ницкъ а тоьхча волу хӀокхо ягина ца Ӏаш яа мегар ду иза ваха. На тот момент у всех сидящих там уже и конституция дош ца хийццан цхьанна. ХӀорш цу хенахь Масхадовна дуьхьал теракташ еш лелаш берш бу вообще. Вистхила. Бу, бу, да, да. Короче, вайн кхин а билгалделларг хӀун ду? Самый чӀогӀа по шариату наследный принц действительно Анзор хилла шуна. Ибрахим, значит, вай зря ира ца хилла цунна и прозвище. Наследный принц. Ца хилла. И Закаев си юьйцург преемственность власти, хӀунда аьлла, и ма ду и. По шариату Анзор ма ву преемственник. То есть по наследству ма ю. Подожди, мы, значит, разделились на шиитов и тех квази-шиитов и квази-суннитов. То есть Джамбулатти, Анзорри уьш как бы шииташ бу, Ӏела хила веза бохуш, как брат этого пророка. А Закаев и ко, они, оказывается, сунниты, то есть как бы марванисты. Или муависты. Ну, и ты понимаешь же, что и те, и те правы, мы просто возрождаем сунну. Хьовсий, получается, получается, верблюжья битва хила еза ламанхо цхьанхьа, да? Или на мотоцикле? Вот кхин хӀун ду хьовсий шуна цара, цул тӀаьхьа бохуш хилла болу, вац, цара вийна волу, мила вара и после Масхадова хилла волу президент, вацара исполняющий обязанности. Иза и, тӀаккха хӀара Докку, уьш берш регенташ хилла тӀаккха, чтобы ждали, пока подрастёт этот Анзор. Иштта хуьлу иза. А почему на этом? Это, почему на этом? Дагадеанера просто, на этом суде почему Идигова нет? Он же защитник Конституции. Галстукаш йолу нах, мила, Альберт, и галстукаш йолу нах уже за порог буьтуш ма бац, уже, тут уже другие клоуны собрались. Парламентарийш, уьш бац, и костюмаш, галстукаш йолу нах, это уже обработанный материал, цара уже конституцию, ешки пархийца гӀийцина, всё, они уже отошли на последний план. ХӀокхеран кара деана Ӏедал, кхетий, Кадыров гӀайре дӀаса, муллаш буй, хӀо гулбелла, хӀокхеран кара дуй Ӏедал уже. Хьовсий, 98-м уже, короче, они Конституция беш бац уьш. Зачем это надо было в 2000 году вот это на Низаме писать? Там мы парламент собрали, члены правительства. Прямо дӀаяздира дара, дош а ца хетта, Низам провозгласить, ну и всё. Зачем вот эти надо было вот это? Если в 98-м. Ламанхо очень верно заметил, Идигов тогда слишком мелкая рыба. Исламский угар, исламский угар. Задолженность хьа ца елча, там стимула нету участвовать. Вот зажатый в двух тисках, как бы, ну, тисках со стороны, с одной стороны шариат, шариатчики, с другой стороны конституция, ваха меттиг боцуш ву Масхадов. И как президент, как он должен был поступить в этом случае конкретно? Он должен был чётко как-то какое-то действие сделать. Сложить полномочия до действия, худа действия, что он должен сделать? Ну, я имею в виду по протоколу как-то. По шариатскому протоколу. Не, он же присягал-то Конституции светской вроде бы. Или шариатской. Его роковая ошибка была в том, что он согласился с изменениями, которые внесены в Конституцию, и всё пошло оттуда по накатанной. Идигов цу хенахь мелкий рыба хӀунда ю? Он является исполнителем вот этого заказа, чтобы изменения внести. Но заказчик там идёт, это 100%, этот Яндарбиев. Ну, а там уже выше те, кто им управляют. Ну, Яндарбиев это и не скрывает, он и видео есть, и в книге, кажется, он своей это пишет. Это он, нет, он даже не то, что не скрывает, он гордится этим, что как бы направил государственный строй вот в сторону исламского государства. Изменил лично. А сейчас Гоин Альберт, как заслугу считает эту, как бы, вот такую. Ну да, я понял. А вот сейчас Идигову Гоину, ему деваться некуда, он является исполнителем преступления. ВогӀа меттиг яц цуьнан, оцу тӀехь ца лаьтташ дуй. Поэтому стоит на этом. Иштта Ваха Арсанов вац. ХӀинца и вице-президент хила, и цуьнан, за какие такие там, опыт его там, бэкграунд уж такой, образование цуьнан, чтобы он такой пост занимал. А тебе фамилия ничего не говорит, Ламан? И фамилия ю цуьнан, предки до, мотт бечу лелла хӀуманийн фамилия ю суна хезаш, но хӀара ма вай, всё-таки вай важный дӀахӀоттийнарг хетий, хӀокхунна хӀара дӀахӀоттийнарг всё-таки цхьа нормальный болу нах дӀахӀоттийна волчохь дӀахӀоттийна ма вай иза. И хӀунда хӀоттийна хилла, Масхадовс еллера цунна и должность, или цхьамма тӀетаӀийна хьаийцинера и Масхадовга, и принять вайтинера цунна на эту должность. И муха нисделла, иза ма дай разобрать дан дезаш, потому что хӀинца цо дуьйцуш долу хабар дац, Конституци ягича ма дацара биъ болу дуй бу суна новкъа бохуш хабар дуьйцуш. И законно волу гопник ву, иза дац с этими склонностями муллы. И мичара ваьлла хилла и стаг, образованный ву мукъане варий, чтобы он занимал такой пост. Шёл с Масхадовым на выборах как вице. Сразу. А откуда вообще, Тесла, как он попал туда, чтобы он ушёл? ТӀом бина. То есть он с ними, типа, воевал, Масхадов. То есть компетентный стаг вац-кх, вот получается, иштта хуьлу изначально? Да, компетентный. Да, там, если компетентные, более-менее, из всех этих военных полевых командиров был вот этот Ахмадов, Америка, и Франция, Вачагаев, то есть образованные, умеют разбираться, которых можно было куда-то послать за границу, о чём-то разговариваться. То есть раз-два и обчёлся. Ещё кхин нах бара, но они из-за того, что они не бойцы, не командиры, то они оказались не у дел. Тесла, Вачагаев же должен знать историю этого суда подноготную. Ну, очень хорошо знает, и даже и радиопереговорщик, вот, Гудермеса, его хабишиц. И записи шла, он там стоял, кстати, записи делал. Как Масхадов с ними разговаривал, как они там плакали. Шаьш арахийта, окружение арабовлийта бохуш. Столько людей всё знают, столько информации каждый держит, прячет. И чтобы мы дальше, вот, народ страдал. Что это такое? Спасти ислам. Оцунна Мусайна хуур дарий те? Муса. Темишев вини? Вот второй процесс, второй предвойной, во второй войне дерг цунна ца хаьа шуна, он после. Ещё до войны. Иза Арсановх лаьцна хуур дара цунна, просто вай вист ца хуьлуьйту, и ду вай галдаьлла, хабар дийца ма валале, мы цепляемся за слова, ну, кур боху вай. Арсанов продукт этого, первой войны, поэтому, по-моему, не знает он его. Соьга хаьттича, и всё-таки следующее звено этих, которые тянули нитки, их вожу. И цу тӀе боьду, все дороги ведут к нему. Уже, да, Атлангири Руслан, короче, слэш Молоди ву, значит, цуьнан кличка ма ца, цуьнан ши цӀе яра цуьнан, короче. Вот, и шиъ ву. А цхьаъ точно вуй хаьаш, ФСБшник ву, то есть Атлангириев. А важа непризнанный ФСБшник ву. Ну, хуже вац. Просто важа санна признать ца вина, а на самом деле шиъ и цхьана конторе болх бина волуш тера ду и шиъ. Ламанхо, а вот как ты думаешь, и вот этот Хожа Нухай, он же организовывал визит к Маргарет Тэтчер в Британию этого Масхадова. То есть, если бы он был бы ваххабистическим, то визит, наоборот, организовывать ца еш, и ца еш, как бы препятствовать, да ца дезар цо. А ты посмотри на этот визит, Тесла. Ты посмотри на этот визит на самом деле. Если бы его действительно организовали те люди, которые хотели что-то нам хорошее сделать, этот визит был бы гораздо по-другому. Им вообще цхьа палма ма бу и визит, ма яц иза, хьажа цигахь. Этот визит по-любому состоялся бы. Цигахь хожас ца еш и визит, цхьа нормально адамо йина хир яра и визит. Кхетий, нашёлся бы кто действительно, он, скорее всего, перешёл дорогу и взял инициативу на себя, и этот визит превратил вот эту клоунаду. Кхетий, также этот визит, который там в Америку тоже. Соьга хьагӀаьча, соьга, суна хьагуш, саботаж ю цигахь, а не визит. Ты, типа, не можешь помешать, возглавь и уведи куда-то. И постоянно лелийна ду-кх. Вот не можешь обуздать, возглавь, юкъа лелийна методика. На их месте я бы вообще попытался бы предотвратить вот эту вещь, контакты с Западом. А так, ну, не знаю, ну, американским, да, выхолостить, да. Он же и в американском был тоже, этот Нухаев. Или я ошибаюсь? Ну, в Америке он был, на исламский конгрессе он, и вот этот вопрос Там какой-то Лёма. А почему вот в Америку надо было поехать? Исламский конгресс, можно было поехать в Саудовскую Аравию, Сирию, там, я не знаю, куда там, в Турцию. Почему надо было исламский К тому моменту вот эти в Америку? Братья мусульмане, Альберт, к тому моменту это Халимов и компания уже этим Масхадовым там полностью уже рулили. За эти небольшие деньги, которые отследовали. Нет, исламский конгресс, можно было поехать в арабскую страну. А почему надо было в США поехать на исламский конгресс и там объявлять исламское государство? Он же там объявил, что исламское государство мы строим. Это вопрос. Beats me. И ещё один вопрос. Это до Маргарет Тэтчер или после Маргарет Тэтчер был исламский конгресс? Сначала в Британии был визит, потом уже. И хьажа, Тесла, ты просто понаблюдай уже как бы новыми влюблёнными глазами, дуй, масала, цунна. И визит яц в Британию хилла. И переводчик этот с этим ломаным английским, откуда он вообще взялся, дуй, гӀазкхи ву иза. Да ещё Дала мукъалахь, короче, бохуш долчу, дац, долчу маттахь Дала мукъалахь бохуш. Иншаллах бохуш дац. ГӀазкхийн маттахь перевод еш волу переводчик ву цигахь, дац, и мила ву ца хаьа, и накъост дуй. Постоянно цаьрца ву иза, Ибрахим. Переводчик как раз таки, я подозреваю, что у него как раз таки роль Мартынова там. Так как бы шнырить деш санна, но он там заправляющий, потому что Нухаев мила ву вообще Лондонехь, кхунна мила ву иза. И ша долу хӀума наладить дан ма деза. Вот сами представьте какую-то нелогичность ситуации. Поехать в США на исламский конгресс и объявлять исламское государство. Ещё повезло, что на тот момент какой-то Палестины не было. А то б и палестинским флагом он там. Вот мне тоже в личку это накъост пишет. Про Арсанова. Арсанов был необразованным, работал шофёром автобуса и гаишником. На выборах обещал Масхадову, что Чеберлой проголосует за Аслана. Арсанов и Адгириев подбили Аслана выдвинуть свою кандидатуру на выборах президента. Цуьнан лексика яц образованный тегах тера. И меттица Гуьмсехь движение яьлча хенахь, хьовсийша иза видео, и навстречу вон волу Аслановс дуьйцуш долу хабар дац, и суна сайтехь уггар дукха хабар дуьйцуш йолу видео сохраниться дина, YouTube чу со. Адамо, иншалла, вай бусулба пачхьалкх хуьлуш ма ду, Адамо, хӀара ма ду, и чисто вот и цхьа, суна ца хаьа, мичара хьаяьлла лексикон ю, и образованный таг цхьаъ хӀума дац, и стаг дуьйцуш ду, и санахь маьждигехь болх беш хила везаш стаг вара, вообще президентский аппарат юкъахь, вообще юххе чекхвала везаш волчу стаг ма ву. Там все эти герои войны вообще должны были все отойти и дать место профессионалам. Да и образованный, необразованный, всё же это как бы. Постольку. Вон Удугов образованный и как навредил. Образовательно нагадил. Никакой Арсанов там близко не лежит. Ну, смотри, Тесла ещё вот. Гнилой человек, то образование не поможет. А у Удугова, да, вот обвиняют в причине во второй вот этой войны, да, а ни Масхадов, ни другие его не обвиняют. Ни в 2002, ни Халимов в 2005. Они ему поручения дают. Вожди, вожди, веди информационную там войну. Да, я могу объяснить это. Вот эта запись, где он 2,5 единицы мовлади бохуш. Когда она всплыла? Солнце. Она всплыла, скорее всего, это ГБшники её слили. Это уже там Масхадов давно уже умер. И уже, короче, а если Масхадов это слышал бы, то, конечно, он, я думаю, поменял бы свои отношения. Слушай, точка опоры ю и передачу, где-то 2009 год хир ду аьлла хета суна примерно, если ва. Вот, иццехьа, и чу яна, и Казбек Махашев вуй, и ву къамел деш. И запись ю шуна. Вот, а и Казбек ву, и запись ю, тесла, а юччала, Казбек пришёл недовольный. Вот, и Казбек ву цига, вуьйцург. Скорее всего, запись всплыла после этого, потому что если до этого всплыло бы к этому Казбеку, наверное, там были бы какие-то вопросы ещё дополнительные. Вот, да, цига вопрос, да, Казбеке задавать деш. Да, возможно. Потому что и запись я в начале 2000-х о нём не слышал. То есть, действительно, она всплыла уже, я не знаю, позже. Кто её слил, интересно. Естественно, что её делали на той стороне. То есть Гребня слушала телефон Березовского и записывала. То есть это не со стороны Удугова, Удугов записывал. Дальше он же там выглядит как этот патетик просто, короче, сам себя, да, эту запись дискомпрометирующий. Ясное дело, что это делали какое-то третье лицо, имеющее доступ к связи. А кто это? Ну, конечно, ФСБ. Кто ещё? Ну, Березовский сам записывал все свои разговоры и потом слил всё это. Не-не-не, не думаю. Это Березовский подставляет разговор, скорее всего, Гребня слушала Березовского. Готовились отнять всё и поделить между собой. Аэрофлот, Березовский, цхьа кхин активаш, массо а хьаяха еш мера цуьнгара. Так, и надо же какой-то компромат на него, если набирать их, и в том дело, они его слушали, скорее всего, по приказу Путьки, или кто там был, ФСБ, Путина, скорее всего. А Закаев почему там сдружился с Березовским, они там долго вместе там? Ну, потому что Березовский миллиардер при бабках, и только что поссорился с этим, с Путиным. Так, Закаев это как бы сопротивление чеченское и враг Путина. Да, естественно, Березовский, чтобы навредить своему этому крошке Цахасу, который внезапно стал этим чудовищем и на своего же создателя на своего напал, цунна хӀуьттур, он, наверное, кинул немножко баблоса Закаеву. Ну, если он 2,5 единицы Удугу мог кинуть, почему бы ему не кинуть там, скажем, 1,5 единицы Закаеву или одолжить его? Чисто, чтобы Путину в пику. Так, версия, там может быть много чего. Если не знаешь, что тот же Березовский профинансировал это создание этого фильма и книги «ФСБ взрывает Россию», когда к нему вот этот Литвиненко пришёл, ещё один кто-то с ним, они вместе предложили Березовскому помочь в этом создании этого ФСБ взрывает, то Березовский им тоже финансово помог этот проект провести в жизнь. То есть это, там, мне кажется, такое ответка Путину его в таком масштабе, конечно, не очень. Ну, какие у него возможности были, такие он и использовал. навредить своему этому протеже лучшему. Работает принцип «враг моего врага мой друг». Да, тем более. ХӀара цхьа жима по теме латте эфир дӀаялийта, там нашёл ещё ролик. Давай. Заграница мел вара, суверенитет лахеш ду. Хьо кисана нагахь санна паспорт дона. Хьо махка ара ваьлла, хьо кисана гӀаш хазахетар цо дона. Масхадов Аслан аьлла, и куьг яьлча, гӀазкхи паспорт кисана диллинехь и дона, уже дона, изменник. И кисана диллинехь цо дона, хӀокху чохь дона, тохка дона. Дац и кхушара дона, шо долалуш ас Махачевс аьлла, аса хӀуъа дона, Гуьмсехь дона, российский вкладыш юкъа йоккхуш, советский гражданский паспорташ нахана лууш дуьйхуш, ас аьлла, аса дайтира цӀа, йола дона, дӀадала долийра бах, и паспорташ дона, луш хӀинца хьалеана вай российский, советский паспорт, просто дӀаделчи. ХӀара советский ду, нохчий лело йиш ю аьлла, лело йиш ю паспорт дона. Кеман дона российский вкладыш юкъа йоккхуш, дона гражданин Российской Федерации бохуш паспорт деана вахча. И Аслан ца хууш ца хилла, хӀунда аьлча, дона, цо шена дона российский паспорт кисана дилча, цо дона парламентехь болча российский паспорт кисана дилча, хьаэцал загранпаспорт, хьаэцал хьайна, хӀокху дона массаьрга. Хьагайта аьлла цаьрга загранпаспорт. Российский паспорт. Цул йоккха дона, ой, да? Ай, муха дона, Ца долуш президент, а чо а вестах, кхиберг ара ваьлла. Должностной нах хьабда. Российский дона, министерство дона, о, лебедь, герда, вон, нарушение суверенитета. Кайси, нарушение суверенитета. Ам угол пятый, российский паспорт, кисана диллари, очень так, и бо, ой. Полиция йити валайчи, уггар коьртаниг хӀун ду? Аслана бакъо ю, ваха ва, амма бакъо яц хьуна тешар а къоман паспорт сан лела. Суна хьуна паспорт эс хьадехна, хьадала луур дара. ХӀара, стохка кхушара заграница вахана, иштта вичча тӀехь йолчу, мийша тӀехь йолчу, и паспорт суна хьадехна, мега вахана луур дара. Бакъо ма яц, и паспорт. Хьан бакъо? Вай обарг дац, сан къайлах. Цундела хьуна паспорт, Тахана, кху чохь, хӀо дуьнен тӀехь лелаш долу законашца вай йолу бакъонаш, вай йолу паргӀатонаш, соьга дегӀана, хӀара юьззина бусалба маьрша пачхьалкх дегӀана, дӀаэцала аьлла. ДӀаеллаша, цу маьрша пачхьалкхах единственное суна гинарг, хӀокху ворхӀ шарахь, хӀокху пхеа шарахь, соьга пачхьалкх хьалочу хенахь, гина цхьа кехат дац суна, цхьана стагаца куьг таӀийна, я цхьа дипломат цаьрца охьахиъна, ваьшна и куьг таӀо. Я дуьйхьона, цхьа тайпа дуьйхьона, вай суверенитет чӀагӀъеш дуьйхьона, хӀума дина цхьа кехат гина-кх суна. Хьо метте тӀехь йоккха махкара йолуш ши кӀорта а болуш. Зенамас Москва вахана, Ельцинца куьг таӀийна. Цхьа вай паспорт утвердить дина а ца делча, цхьа вай виза утвердить дина а ца делча, цхьана вай аьрдал бакъо ца делча, цхьана хьаста хьаделла кехат ца хилча, цхьа махкал тӀехь ерг бен. ТӀаккха дуьйхьона 10 паспорт даьхна, со чохь вижина а Ӏуьллуш, хьан йолу бусалба пачхьалкх, маьрша пачхьалкх бохуш хир йий иза? Цхьа вогӀур вий суна и маьрша пачхьалкх хьан яхаш, шо метте хьалха охьаелла? Цхьанхьа ара иккхина, ара ваьлла, мича иккхина, мича Ӏуьрг иккхина, хӀуъа хила лелийна, сайн со политика ца лелийча волий? И Яндарбиев вац, ИбрахӀим? И ша деру, и момент. Паспорт вахана вац ша Катаре, Пакистане, йоккха турне ма йини цо. По Турции лелаш хенахь вайла. Да, да. Иза и момент. Гира хьуна со олуш, юьззина бусалба пачхьалкх ю аьлла хьаелла, Яндарбиевс иштта хьаелла ма ю иза кхаьа. И ещё один важный момент, он говорит, что бас цхьа суна гина цхьа кехат дац соьга хьаделла.